Te kan hal ta hna la. Nan i nuam maw? Nan i pumh ding hi nan i ngaih tuk maw? Tuzan kan i pumh ding hi kan i ngaih tuk. Cucaah cun kan i ngaih tuk si cun Pathian ṭihzahnak in chikkhat te kan dihlak in kan dir dih ta rih hna lai. Zei lo te kan tuah hna lai. Nan kan ni kan ni CMC hi zeitin dek chairman hna kan ṭuan lei ah khin kan tuahmi the pakhat te khi a phun dang deuh tein kan tuahmi te khi um lengmang le mah kha kha zeidah kan tuah ter hnga ti kha i ruat i rak i ruat cia ko u. I caan kan vun ot hlan ah kan pawngkam i kan pawngkam i ummi a thiang lomi thlarau thurhnawm siseh kan nunnak ah amah bia ngei kho lo dingin a kan tuaitammi kan pawngkam ralhrang vialte hi kan ṭhawl kan ṭhawl ta rih hna lai. Cucaah cun kan dihlak tein kan aw um kho chung bak in voi thum hallelujah kan au hna lai. Voi sarih ka duh ko na tein a tam a tam tuk nan ti sual la ti ka phang le voi thum tu si ko seh la voi thum kan au hna la le ma cun kan au dih in caan thawknak ah Bible ca ka vun rel la le makhan kan kal caan kha kan vun thawk te hna lai kha kan dihlak in au ṭi hna usih. Amen. Ka si le nan dihlak in nan ṭhu kho ṭhan cang kai lawm. Baibal cang ka vun rel ta rih lai. Salm 125. Bawipa aa bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang hnin khawh zong a si lo i ṭhial khawh zong a si lomi bantuk an si. Tlang khi tlang nih Jerusalem khua kha an kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzal tiang a kulh hna. Cun mah pakhat te hi ka vun rel ṭhan ta lai. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu amah a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si i a tuurun kan si. A cathiang kan relmi Bawipa nih pumpak cio kan nunnak ah thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Le a si ahcun hramthawk thlacam ding ah pi Renhzing kan rak sawm lai. Thlacam hna usih. Hallelujah. Van le zei vawlei zong vialte ser i misual ah kan dawtu kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan i min thiang thangṭhat um ko seh. Dawtu kan Pathian nung Bawipa kum khat chung tong loin hawikom vialte le Khrihfabu vialte he hna Bawipa na kan dawtnak vel thawngin nihin ni hna zong a tonternak caan ṭha na kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Tuchun chun i tlak caan kan neih pinah Bawipa tuzan lei caan ṭha hna zong nangmah thangṭhat dingin hika hmun ah kan rak chuak i Bawipa kan caan chung vialte nang nih kan umpi law kan pawngkam kan mithmuh le kan hna thei nih a kan tei lo i Satan tukforhnak nih kan tlak lo i Bawipa kan caan hna zong tlamtling tein kan hman khawh nakhnga kan caan a hramthok in a lai dong tiang nangmah nih kan umpi ko tiin kan caan na kan pekmi caan vialte le kan nunnak hi na kut thiang kan chanh na fa Jesuh min thla ka cam ka Pa ka Pathian. Kan i lawm. A si ahcun tu thawngthanhnak a si ta rih lai. Thawngthanh tu ding caan kan vun pek ta lai. Thawngthanhnak kan secretary nu nih a naih hlan te ah zan zan ah kan chim cang bantuk khan i theihternak kha kutbengnak in i donnak kha zan zan khan kan tuah rih lo. Zeicah ti si ahcun tuzan ah hin kan i chiah, minung kan tlin deuh caah khan tuzan i kan i chiahnak a si i hika ah kan khuallian kan ti ko lai, kan pastor pastor te chung kan sawmmi hna zong kha a hmai te ah an nupa ten an mui nan hmuh khawh rih lonak hna zong kha si, an pa zong kha hmuh nan duh cio la tiah zumhnak ka ngei i cucaah cun a darling zong kha van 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 hol ta rih selaw Laura le Jesse zong kha an um khawh si cun an mui hmuh kan duh ngai ko hna i an van auh kar hna lakah van chim ka duhmi cu CCA DK Women Department nih ai tinhmi cu zeithlah si ti si ahcun Denmark ram pumpi ummi hna nu vialte hna hi thlarau lei ah a pakhatnak ah innchungkhur khar fanu fapa a dirkamhtu si ding hi mi hi. thla kan camnak zong a si i kan i tinhmi zong a si i Pathian sinah kan hal lengmangmi zong a si. Mah cu khawh cun a pahnihnak ah thlarau lawng si loin taksa i zohkhenhnak hrimhrim zongah zohchun tlak taktak in kanmah Denmark holh cun role model kan ti si lo maw? Mah kha kha zohchun awk tlak hmanthlak ṭha taktak in cu dirhmun ah nu hi kan dir khawh nakhnga ding caah tiah kan thlacamnak zong a si i kan i tinhnak zong a si. Ngandamnak lei zong in tiah kan ti i ngandamnak lei kong kha kan i tinh ning bantukin tutan ah cun a tlamtling kho lo sihmanhsehlaw Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi an kan serpiak te lai. Hi vialte hi hika hmun ah i tinhnak ngan ngeipi in Khrihfabu zong nih an in thlah hna, nan pasal le zong nih an in thlah hna, nan fanu nan fapa le zong nih an in thlah hna. Cu ve bantuk cun hika nan rat tikah hin nan rat hnawhchanmi kha tingco loin kir i tim hlah u ti kha tuzan caan ah hika hin CCA DK Women Department Women Department aiawh in kan in sawm duhmi hna a si. Hika nan rat tikah hin pakhat lawng zong i tim hlah u, pakhat a tingco cangmi nih pahnih ti hna si u. Amen. Pahnih a tingco cangmi nih pathum ti hna u si. Cu tikah cun kan lawi tikah kan pa le pawl kha zei kan ti la an kan zoh ti khan ah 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 ti hna si la hmai kum zong ah kan huam lo, kan huam ti lo, kan in siang hna lo kan ti zong ah rak kan thlah rih hna seh. Amen. Cu dirhmun he bak cun tuchun kan cawnpiaknak zong khan nan nunnak ah rian a ṭuan la ti kha zumhnak ka ngei ko. Thaizing tuzan zong thaizing zong kip zong ah khan kan pasal le hi bik po ti bantuk khin inn kan lawi tikah kan nunzia kan holh rel kan cawnnak in a poh bak in kan poh hna la ti kha tuzan caan ah kan sawm duhmi hna a si le a si ne a si si ahcun hika Laimi lakah nu ah hin atu ah tuchun ah cawnpiaknak kan ngeih lengmang bantuk hin cawn cawnnak lei ah hin Lainu hi cu sangpi a cawng ding khin kan pa le zong nih an rak kan ruat lo. Macun nu le pa zong nih hin an thinlung cun an kan tinhpiak le tinhpiak lo cu kan thei lo. An ka leng khin tinhpiak in cuti ngai cun thazaang pek in forhfialnak khi a um lem lo. Sihmanhsehlaw cu chung lakah hika Lainu ahcun mi tampi kan nei hna lo, kutdong hi tete hin i khiah khawh an si. I cu lakah a hlei bik in kan nih Europe cu a hlei in Bawipa nih thluachuahnak an kan pek i hika ah PhD kanmah kan pawng te Germany ah a kai cuahmah mi zei cawnnak lei cun kan nu ti zong kan ti lai, taksa lei cun kan naute hmanh siseh law thlarau lei zong ah kan nu tiah kan ti ko lai. Hika hin Pastor Ngun Cer Chin zong a chungkhur khar te he Bawipa nih hika tein Europe ram caah nu dirhmun in dir ding in an kan chiah piak ca hin Europe ram i ummi nu le vialte nang lakah hi thluachuah lian nganpi a comi kan si ko ti kha tuzan caan ah van chim ka duh i hika hmun ah a thluachuah Bawipa sin i a comi kha hrawmh ve ding in a fale zong kan zan zan kan chim na cha khan ngakchia mino tete si hman hna sehlaw zia Bawipa nih a ka pekmi thluachuah hi hrawmh ve ding cu ka rian a si ko lo maw tiah a pasal zong nih a si teh tiah thazaang pek he kan sin i an rak ratnak hi lunglawmhnak te he kutbengnak in kan dong tuah hna la le an mui zong van hmu ve hna u law Laura nu le pa tiah kan ti hna i a u deuh kha Laura si la an hniang deuh kha Jesse si lai i zaangfahnak te nan chungkhar ten hika hmai hin rak kan dir piak ta u la ti kha kan in sawm hna. A cung te hin van kai ko an in hmu sual hna lai lo. Van zoh ko hna u la an i lo tuk ko lo maw? Nan kut van peng piak ṭhan ta hna u. An hmai zong hi pum vive tete nan um ko lo maw? Cu ruang cun Europe ram ummi cu Laura pa hong kan zoh hmanh law a hmai a saumi nan kan hmu lai lo. A pummi lawng te kan si. Pathian zong kha hramthoknak um lo, donghnak a ngei lo bantukin hika i a rami zong hi a pummi lawng te kan si le amah mi kan lawh khunnak hi Europe mi nih hin kan tinco khun ko hi kan i lawm tuk hringhran. Cuti a si ahcun atu caan ah nu le vialte hna hi kan pale nih nan nan hnu lei in kan in zoh tik hna cun kan lau an ti, kan thir an ti. Zei ko hme nan thir kan ti tikah khan nan huham hi kan chim duhnak sin ti. Nu hi vialte an an hrih phot ve ko le an hei kan ti cu aw ka thin hi ka phuan cang lai hi aw. An hrih phot ve ko le an kal kho te hnga ma kal kho te lo an kan ti le kan kal khawh la kal khawh lo cu kan ti le tu chun cu kan hnu lei in a chin pa le ka pa mong e pa kha an kan zoh cu kan thir ko ti an ti ko kha. Nan huham hi a ngan tuk ti si. Hi vialte minung hi NCC ah nan rak ra kho lai tiah kan ruat hrimhrim lo. Kan i lawm tuk thluachuah tampi nan kan phur an ti. Nu pakhat kan in hmuh tik hna hin nan ke nan vor nan fanu nan fapa nan pasal le hi an mui kan hmu lo na tein kha vialte kha nan rat te khan nan kemh chih hna tiin kan thinlung ah ummi kan i lawm tuk e ti an ti i a rak rami kha lamhla pin Sweden ram khuataw lei khuataw lei in kan van thok hna la i khuataw lei a rami pahnih kha kutbengnak in kan in don hna lai nan van kan dirpiak nak lai bualhlawm ummi kan nu le pahnih kutbengnak kan dong hna lai. I Bawnhlawm pawl hi phundang tein thluachuah comi si an aw hrimhrim hi khuaruahhar a si. Caan nei usih le ka tein kan van holhter ta hna hnga. I khual tlun ni cu Denmark khual kan nei an ka ti. Hika hin kan GS pa nih cu Denmark khual cu aho thla si hnga aw ka ti le ziah kan sawm ṭung hna lo NCC nih man sawm hna hnga ka ti. Ka khuaruah har tuk le Denmark kan khual nu kha zaangfahnak tein van dir ta seh. Zeicah ti si cun Laimi nih ram sinak hi atu hi kan siauh cuahmah i kan nu pakhat bochan tlak tak bak si. Ca lei ah cun hika hin amah nak a fimthiam sang deuhmi zong tampi nan um men ko lai. Sihmanhsehlaw tuchun i pastor nu an kan cawnpiakmi bak kha si. Nu timi a tlin khunnak cu lam hmuhsaktu ṭha bak a si. Rammi sinak zong khi kan nih cu permanent eh hrawnghrang i kan rak buai lio ah khan caminpuai a rak phi cang. Cuacun annih hi naite ah khan nan theih cio bantukin TV zong ah man hlun ko kha trinsa zong ah rammi sinak kha kan nu la tampi um hman hna sel hika hin amah kha rak ra ve mi a si caah khan rammi sinak zong naite kan hmuh piak mi a si ti kha biahlei ah ka van chim duh ta i a si ne a si ahcun Bethlehem nang cu na fate ko natein na fa nai sai lo ti si. Nangmah chungin mi khamtu a chuak ti an ti. Le cu khua pawl cu an zate nan ra. An tling viar. Cucaah cun an nu le pawl kha kutbeknak thang taktak in a tling viarmi khua an si le Carson Fellowship pawl kha kutbeknak in kan dong ta hna la zaangfahnak tein kan dir piak u. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti a si ahcun atu cu kannih hi cu a ti zeilei paoh hin pakhatnak kan si zungzal ko ti an ka ti. Le rat a pha hmasat zongah pakhatnak, a tlung hmasat zongah pakhatnak an ka ti. Rat lei pakhatnak cu kan in cohlan le tlun lei pakhatnak cu kan in cohlang lo kan ti. Cucu kan van dong ta hna lai. CBC skian pawl zaangfahnak te nan kan dirpiaknak lai kan in sawm hna. Pakhatnak. A si ahcun Denmark ram ahcun kan i bochan ngaimi hna kan nu le a khongkhong mi pawl an umnak an to zong ah hin fek tein ṭhu ko u timi an si mu. I makhakha kutdangnak in kan van dong ve ta hna la. CBC ring pawl zaangfahnak tein na kan dir piak. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti a si ne ahcun Denmark ram ahcun nih i zuam hna sila pakhatnak a hmu dingmi Khrihfabu an um. I cucu cu ka chim bak khan nan thei ko lai tin ka ruah. Cucaah cun kutbengnak in kan dong hna la CBC SPA pawl. David Lingnu hi amah te lawng pulpit ah han rak nihter ta ko u caan ka ti. A si ne si ahcun chairman ṭuan tik zong ah hin zeiti te tal lo cun ai ziak lo mi an um ve. Cucaah cun anmah kha kutbengnak in kan sawm ve hna la. CMC pawl zaangfahnak te nan kan dirpiaknak lai kan in sawm hna. Kan lawm tuk ne. Kannih cu inntek kan si tiah ti le vai keimah ka duh paoh in tuzan zong ka tlong ko la ka ti. I cucaah cun amah duh paoh in tlong ko seh ka hei ti. Zan ah zeidak an kan tuahpi ṭhan lai cu a ruah awk bak ka thei lo khi ka khin khi kan pastor pa a dir le a kut atu bak hin a kut ai a le ai pei le khi a ke ngiar mi ko hna lo cang le anmah lei kha NCC Khrihfabu pawl kha kutbengnak in hika hin khual pawl zong nih kan in don ve hna ti kha langhternak ah zaangfahnak tein nan kan dirpiaknak lai Jesuh Khrih min kan in sawm hna. Kan i lawm tuk ne. Amah tu cu hitin bia i chalh kan hau. Nan pa le kha thaizing cu tling tein nan rak chuahpi hna la. A si si ahcun atu cu hika ah an ra te hnga maw ka ti le cakuat ka ṭial kan rak ra lai hmete rat lo cu zia rat lo cun kan um lai le ti an ti le ka lung a leng tuk le a donghnak ah cun ka timi cu ka lung a leng tuk Denmark kan phak ka te kha ka ngai tuk le a zeiti si poah a donghnak cun nanmah sin zong hin ka ngai tuk tiah neh hnu khirh a fawi te tiah ka ti hna. Cucaah cun anmah cu kan van sawm ve ta hna la Chin Immanuel Church pawl van dir lo kut benghnak in kan sawm hna lai. Kan i lawm tuk hringhran nan ra kho i. A donghnak cem ah a hlei tein kan sawmmi hna a um i sawmmi tinak in Denmark ram a ummi nu le vialte hna a hlei in siaherhnak an kan ngeimi kan pa pakhat ti zong kan ti ve ko lai. I cucu cu hika Moses lalbawi pang tein chungkhur khar kha hika hin nu le hna siaherhnak nganpi he kan nunnak i Bawipa nih a ka ruah cuahmah mi Denmark ram sining dirhmun hoih in thazaang pek kan duh ko hna tiah a kan ti i amah zong zahan zan zong ah cawnnak ṭha taktak nu dirhmun hiti bak i a simi kha an kan theihter tuzan zong an kan theihter rila Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. An chung tein van dir ta u law kut benghnak in kan in sawm hna. Kan i lawm hringhran. I ma cu khawh cun hika biakinn ngeitu hi a hlan ah an zuar cang an biakinn belte kha mu an um ve i nan ra ve la nan rat lo cun si kho lo tiah kan ti hna le tu hi kuzale nan van i thla le thla lo cu ka thei lo kan van dirter ve hna la le hika khuahak pawl kan ti ko lai mu i kutbengnak in kan van dong ve hna la tiah ka van in sawm hna. Ha van dir u. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Mah kha vial kha hika hin lunglawmhnak kutbengnak in kan in don mi hna cu nan si i ka hrelh mi hna nan um sual a si si ahcun nan ka ngaihthiam la ti kha hika hmun ah van chim ka duh i a hlei tein atu ah media kong ah an kan buai piak cuahmah mi kan fale pahnih hi annih hi nu cu nan kan theih bantukin budget kan ngei lo le nanmah nih rak kan dirkamh ko u tiah kan ti le a si lo a si ne lo cu kan nu le cu kan herhnak paoh i a kan dirkamhtu pei nan si cu tiah an kan ti le kanmah Denmark holh cun free vili taktak bakin a kan bawmtu kan fale pahnih an si. Hika hin paku le khika khin nawluk a ṭhumi an si le kutbeng nakin van dong ve tuan hau sih. Kan i lawm tuk hringhran. Cu vial cu a si ko lai. Kai lawm. Caan ṭha sunglawi duh um tak in petu kan Pathian a hmaisa bik a min ṭha ṭha sin ko seh. Chairman tu i sim bang tukin kan mawi tuk kan zaten ko hi khuaruah har si tu zan caan hi hiti ve in caan ṭha kan ngah ding tak hi ruah ban um lo sihmanhsehlaw Pathian in kan ruahnak le kan tumtahnak para khua khan i lam in hruai i hlawhtling te caan ṭha kan hman thenak hi kan Pathian amah zaangfah na ruang a si ti kha a hmaisa bia sim ka duh. Kei khal thutan ding malte malte ti sela aw kan program thawn patet in a thlengmi tete le a ṭulmi tete kha thannak kan nei ve ding in cun a hmaisa bik ah kan pastor nu lungawi thu sim zo nan lungawi thu a sim ṭheh i anmah innsungsang lungawi sim ding kha a hngilh. Tuisun in simmi kha a rak hngilh cu amah bak in ziangah ti le hi kan ṭul le sammi ziang hmuahhmuah himi politian ti vek cun kan aki ṭasik kan hman ni pawl hmuahhmuah tawlrel saktu hi Monica pa amah a si i lungawi thu a sim ding hmang ka ti i mi ah cun cu lungawi thu sen lo ziang ha aw kan har ni cu kha kan zate in kha lungawinak a kha Monica kha Monica pa kha kutzabiang kan lungawinak kan langter kai u. Oh. Ziangah ti le kanmah lawng kan tlamtlin lonak tampi ummi suk le sau in thil hi ṭhi bul an discount mi a hawl i ol tete in khi angki thawn a thlai thawn cun cauk thawn hi zani te lawng kan zuar thenak hi amah i kichaknak ruangah si suk sau avak i a tawlrelpinak ruangah si ti kha sim ka duh. Cun himi program tlamtling thei dingin ṭawan la bik tu cu a hmin cu CCAD ke Women Department a si nain a lu bik in rethei le zonzai le harsa in tuarpitu hi amah kan pastor nu kha a si ko i CCA DK Women Department lungnak tampi kan nei ti kha sim ka duh i Pathian in thluasuahnak tampi lo pe seh ti kha sim ka duh. Yan tin kim rethei zonzai a tum ni hmuah na to a to re thlu i kan nih kha cu a tuam cu e e e ti kha kan ti si ko i hi viak hruaitu ṭha ne cu a dungthlun tu pa kha cu hna ngam taktak si. Curuangah lungawinak tampi kan nei ti kha sim pek ka duh. Cun tuini kan zate himi kan nei cio ding ka zum i program kha nipini program zarhpi zing khawm timi kha zaangfah tein rak zoh ula. Zing rawl nazi pasarih le khuai pariat le khuai timi kha a rak um nawn lo ding. A san cu pum caan kha nai pakua le khuai in 12 tiang timi kha hitok i kan unau Denmark pawl hitok biakinn hi an sang i nazi 12 lawng ah kha an ṭheh. Cu ruangah cumi kha a cang thei lo, kan hmang ding kha a rem thiam lo ruangah nazi 12 bak ah kha hitok inn hnuai ah thaithawh kan ei ding i nazi pakhat bak ah Pathian thangṭhatnak kan ṭan ding. Cumi tikah a kan tlung a hla tuk ding ti kha zohhmanh ti siang hlah u. A san cu Pathian thangṭhatnak kha hla fung khat lawng kan sak ding i kan sim cia do. Lungawi thusim pawl tak hi can te minute 5 tlun nga lo, minute 5 tlun cun kha kut dir in hoi ṭum tir ding kan ti. Cucu lungawi thusim i a sau deuh pawl kha tu kha warning kan lo pe cia kha si ko i cucu nazi pakhat sin khom kan thok ding i nai pathum cun kan ṭheh hrimhrim ko ding. Thinphang hlah u, a hla tlung ding pawl khal ton tein kan thleng kho ding. Nazi pakua lawng ah khua a thim i cu ruangah kan khom man lo ding, kan tlung ding ti kha zohhmanh ti siang hlah u, a ṭhe tiang kan um ding. Cun pakhat lawng te cu Mon mel kha cu hitok ah kan ra ei thiam lo ding, inn cio i kan riak tikah cucu inn tek pawl in inn siang a si le kan ei kei, mon mel in pek lo le cu kan um men kei si ko. Cumi kha anmah inn tek pawl bistrem si zau mon mel kha cu amah kanmah inn cia ri kha tuizan sin khan va nawh thu i si le cu thutang maw mon mel ei ding kha ṭha te nan um si le cu nan ngah kei, kan um dan dik lo le kan ngah lo kei cu amah inn tek pawl kha thu si i mon mel ei ding kha hitok ah kha va rai va ei va tlin chal ding kha a rem chem lo rungah timi kha hi thong mun sin zaangfah kan lo dir duh. Cun pakhat tu ah conference a rami zate min sazin kha nu le pa fat fate tum la sazin kan zaangfah te tuizan an hi keimah hnenah kha in rak pe utin zaangfah kan dil duh. Zinga te le kan conference hi minung pazi a ra ti khal thei kan duh. Cun cumi lawng si loin t-shirt a lakmi sazin kha zaangfah te in rak pek u. Paisa a tu teng teng lo a pe thei hrang cun a tha ko, asinain paisa kha cu neta kan keng lo nan ti khal an than bang cia tuk in pumpak pek ding nan si cun pek khal anga kawhhran in nubu in kan pek ding, kawhhran kan pek ding ti pawl kha cu neta si sehla sazin tal kha zozat ala timi kha thei fiang kan duh rongah za kan tuah i kan pakhat hmah tang nawn lo cu si ko, za cu kan zuar thei a si ko. Cumi kha zaangfah tein sazin kha in rak pek dingah kha zaangfah ka lo dil. Cun mitu kan chet pastor pan a biakal nu kei te ka angki zawn hi a si aman ka pek ding a ti. Cumi kha kan pastor pa le sia Moses cun Monica pa cun kan siamah te nu pa cun hitok i kan church tok NCC church pastor pa kha free ten kan lo pe tikah hitok in kha kan lo theitir. Cumi kha Denmark CCAD ke Women Department Conference ni a hmatia nan kem ring ring ding. Cumi kha na kum le tla kan tuah, Pathian za kan tuah le tla kha cumi kha nan sin ring ring te kha kan lo sim duh i inn nan tlung le tha te nan sop ding i nan ret ding i na kum hrang kha nan sin cha ding nan keng chik ni kha sim be ka duh. Cun pakhat tu ah kha loan sel khi contract yel a ngahtu kan nu le kan nau le pawl zaangfah tein nan loan sel kha keimah hnen an rak ap bu, keimah mon ka nu hna ka ap le ding i rian ruah himi kan lo ngennak chan te cu a tlangpi kha cu kan lo sim zo khit ah kha himi kan tuahnak hi budget hi thong 60 si ko lo maw, thong 60 cem mi kan tuah mi a si i cumi hrangah kha kan cem mi zat a tul mi tete kha himi loan sel kha khit ah kan va kuat ding i bawmnak kha mal tete maw yang ka ting ziang zat ngah ding cu kan thei lo nain bawmnak kha kan dil sa ding a si rungah himi hi kanmah hnen sin ziang hman a hal lo. Himi contract ya loan sel nan pek rungah nanmah loan sel nan yang ka ti ding khomun thon khal ziang hman a pattat lo, buaina um lo, ṭi hlah u timi kha sim ka duh. Then khat cu loan sel kan ap dia contract ya kan nei tikah kan thinnom lo tla kan um pang ding. Cumi loan sel ruangah kha yang man thinphang ding um lo. Nan loan sel kha a then khat cu kan khil an ti i e-book i a ngahmi tla um, e-book i a ngahmi um si le kan tlunnak maw si lo le kawhran print ṭan maw kha print theih ko. Cucu zaangfah tein kan tlun hlan ah maw nipini hlan ah a cang thei cun kim thluh thei sela duh um in rak ah bula cutin kha kan mah hmailam i kan budget thang i sumpai i ṭhathnempi ding a si ruangah cumi kha zaangfah te a hleice in kawhran i ummi nu chairman kha teimak suah tein in rak khonsak ula zaangfah tein kan tlun hnan an rak ap bu ti kha zaangfah ka lo sim ka lo dil duh. Civil search la tampi lungawinak ka nei. Sylvia nu ka ngaithiam na ka hmu lo. Kan i lawm, lawmnak bia ka van chim ṭhan duh. Lunglawm tein rawl nan ei, nan khim cio lai ti zong ka zumh fawn. Cun dai tein bia nan ngai dih. I a si khawh chung in nan pale rianṭuan an fel chin lengmang lai ti zong kha kan zumh. I tuchun ah lunglawmhnak chim kan duhmi cu hi vialte nu nih nawl nan van ngeih ahhin cun ram hi cu a dam hrimhrim lai ti hi cu ka van chim cia ko. Hi thawngthan kan van duh ta mi cu ahohmanh nan tlun inn ah khan breakfast monmel kan timi khan nan ei kho lo. Hika hmun ah nan khual vialte nan van honpi hna zeitluk i a thawt zongah khan a ngah lo thaizing hika bak hen breakfast ei ding a si lai ti kha khual he inntek he ti kha kan van nolh ṭhan duh. Zeicahtiah cun tai hlah usih ti kan duh bikmi a si. Nan i dawtnak kha kan upat ko kan respect tukmi thil a si ti kha van chim ta zong kan van duh fawn. Cun thil thlaumi te kan nei i thawngṭha nu nih a telephone a thlau sual cucu a chartu nan um a si ahcun keimah sinah rak ka pe u law kan i lawm ko hnga ti kha thawng ka van than duh fawn. Cun kan nu le hna nih angki present nan ka pek caah hin kai lawm taktak. Zeitik hmanh ah ka phoih ti lai lo. Mah tete hin thaizing zong kai pum lai, zan zong kai pum lai le ahohmanh nih nan ka soisel kho fawn lo. Nan ka present mi te cu kai lawmh ve na ka langhter peng lai ti kha van chim ka van duh fawn. E kan i lawm taktak. Tlamtlin lonak a um sual a si ahcun aho paoh kha kan conference a si ti kha van thei ve cio law ti kha ka hen nawl ka van duh fawn mi hna si. Rawl ei tidin kong ah siseh zoh nan dawh hringhran si kho chungin nan i thenhlim duh a nung tuk hringhran ti kha chim ka van duh. Cu hlan vialte ahcun arkhong a khuan ruang ah hlam a khua dei rua ka ti le atu cu arpi nan khuan taktak an khua dei ngai ngai ko ti kha fiang tein ka hmuh ca kai lawm. Thawng a kan thanhtu hna nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pastor pa a chimmi kha hmaan ngai. Atu cu RP pawl kan khuang dih cang la le. Khuaruahhar in Khrihfabu cio ah Pathian ṭhawnnak a lang cang la ti kha kan vun thanh chin hna. Ya, atu nai te khan thawngthan pakhat an phiatmi um le thaizing kha cawnnak ah a rami vialte family nau um pawl zong kha makha zong kha Monmel siseh Focus siseh Zanriah siseh nan dihlak tein pa an pa len si zong ah an fa len si zong dihlak tein zeilo nih nu bu pawl nih kan in sawm dih hna an ti hika hin rawl ei khawh si timi kha ka vun thanh than duh. I tunai kha maka zawn te hi a dihlak in kan ṭialmi kha thanh chan ka duh ko na te khan ka caan kha ka sapa pakhat te tuah ṭhan ka duhmi um le mah ruang khan kan thanh ṭhan hna lo le ka caan kha ka sapa mi si le nihin chun ah siamah nu nih a kan cawnpiak bantuk khan a fale hi hika a ṭhumi a fale Pathian fale vialte hi a ho mui cuang in sermi kan si a kan ti hme hika pastor pa a mui cuang in thla kan ser Bethel lei pastor maw asilole CMC pastor maw aho mui cuang in thla kan ser timi kha maka kha rak ka let ta rih tu aho mui cuang in thla kan ser timi kha ya Pathian ya Pathian mui cuang in a kan sermi si cucaah cun a sunglawi tukmi kan si amah Pathian mui cuang bang a kan sermi kan si cucaah cun zaangfahnak tein Chairman keimah tuzaan hi cantlaitu ka si le cantlaitu hi a caan ahcun nawl an ngei ngai ve. Cucaah cun a zei khom sia kei can ka tlai ko le zaangfah te rak dir ṭhan ta rih u law. Ah hi Lydia nu a can tlaih hi cu kan ṭhut le kan dir tam ngai ti hrimhrim hlah u. A tlawm cem Pathian muicuang sermi kan si a sunglawi tukmi kan si cucaah cun a caan ah siama nu chim bang khan Pathian muicuang sermi kan si Pathian lo i sermi kan si hna kha a caan ah kan philh tawn le kanmah kanmah kha remind kan i pe ṭhan hna la le a tlawm cem pathum maw pali maw zeilo kha damdam kan i tlaih hna la le ah hi Pathian muicuang sermi na si hi tin i ti tuah hna u si. Amen. Amen. Ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih na dilang thluachuahnak in pe ko hna seh. Le atu cu praise and worship kan rak sawm cang hna lai le praise and worship sawm hlan ah pakhat te vun chim ṭhan ka duhmi cu Sia Ṭial Uk le Zakian an rat lio ah khan mah i an chimmi cu khi Pathian ṭhatnak kong mu, Pathian kan caah ṭhatnak le Pathian i a khuaruahhar thil ti khawhnak hna ruat setmat loin kan um sual ahcun Pathian ṭhatnak hi kan hngal kho lo timi an kan chimmi ah khan pakhat te sia Zikian nih tahchunhnak a kan pekmi kha ka vun chim ṭhan ta lai. Mah a chimmi te cu ka lung a tling tuk i a caan ah ka nih zong khi chuakmi khi lo i pakhat a chimmi cu zeidah si tiah cun Pathian dawtnak hna hi kan theih lo i Pathian a ṭhatnak hna hi kan ruat satmat lo si cun hika i a rami Laimi vialte kan mui hna hi hoi mui khi anmah ramdang mi he kan i tahchun kan mui hna hi cutukpi khi kan si theng lo caw kan tung niam si zeilo kan tisa si kan mui si ma kha khi a si ve si ko Pathian dawtnak hi ruat ṭhan tuah u tiah a kan ti le mah i pakhat a chimmi cu Pathian thil ti ning le Pathian kan caah ṭhatnak hi pakhat le kan vun chim hna lai. Amana bia ah khan ti cu kan min nih Pathian a kan ser a kan sermi kan pum ah hin kan mit hi ti kan mitpi hi a hme te si ko le kan mit zong hi ki ti ti kan ṭhehmi hi mu kan ṭhehmi kan kaumi le kan ṭhehmi te hin mati ruat theng lo ah khan cun khi zeihmanh lo khi lo. Sihmanhsehlaw mah khakha amla bia khan na mitpi kha ṭheh lo in ti tupi khin kau ko la tupi khin kau ko la ṭheh ti lo pi khin chia ko la na hrin cia na fale na nupi hmanh nih khan an in ṭia le an in zam tak rih la ti. Cucaah cun tuzan caan ah zeidah ka chim duh si cun Pathian dawtnak ṭhatnak kha khuaruahhar in kan nunnak ah ruat ṭhan hau si law Pathian sinah lawm bia kha chim peng ṭhan hau si law ma cun a hlei in Pathian a ṭhatnak, Pathian a mi a fa, Pathian a dawtmi fa nu fapa a simi hna nih amah thangṭhatnak pek kha makha kha kan herh peng timi kha vun chim ṭhan ka duh i praise and worship sawmnak le Thiang Thlarau sawmnak kan dihlak in kan pe beng ta rih hna u sih. Hallelujah. Nan ready ma tu hi? Nan nu bu chairman nu nih Monica pa atu tan kan thi vui ah min panga ten tinṭan na kan pek la ti si. Chun ah sama nu nih ṭuanvo lak ca khan kei kha caan ka ting lo le minute pathum in tinṭan ka van in pek hna la. Cakhawh cun Bawipa kan thangṭhat la. David Ling nu kha rak chuak ta law. Ha, van ni ta rak ra ta ni. Uk ka sa la la. Ha. Paul le Silas kha thong chungah zanṭim ah Bawi thonginn-ka kha ai ong i an ṭemnak cikcik vialte kha a cat dih i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mi hihi a kan ṭemṭawntu si. Lungretheihnak, ngaihchiatnak, rian neih lo ruang, rian phuah ruang, nan vale nih an sik ruang hna, na fanu na fapa a sual ruang a tam tuk. Nanmah te nih van i sam hmanh u. Ngaihchiatnak, lungretheihnak, lai lei i nan piahtana vialte Nan thluak, nan strength-nak vialte a phunphun ruangah kha atu cu Bawipa kan thangṭhat lai, na cawl lai lo maw? Kha fek tein dir u sih, teinak kha zeitin hei si kha kar chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia a kan kam bantukin Teinak sui luchin kan hmu cio lai. Pakhat hmanh a lungretheihnak le a ngaihchiatnak vialte tla lo si lo ma? Kha atu cu zeidah na tuah lai ti cun hla ka sak lai i na kut na thlir lai, na lam lai, ha thak nai thok ta sai la si lo ma? Kha na thei ko lo ma? Kha kha mi cheu nih thangṭhat duh lo. Bawipa kan thangṭhat tikah zeitindah ti Salm 103 ah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte min ka Hallelujah. Amen. Kut beng buin Bawipa thangṭhat to law lam buin Bawipa thangṭhat u si kan kut beng hna si. Lawmhnak kha ka lung chungah um kan dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kut beng buin lamnak in kut buin Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan dihlak in thangṭhat hna si. Lawmhnak kha ka lung chungah um Jesuh ceunak caah. Lawmhnak kha ka lung chungah a um. Amen. Tangka nih inn a cawk khawh ko nain chungkhur thar nuam timi cu tangka nih a cawk khawh lo ti. Tangka nih ihphah ṭha ṭha chantling ṭha ṭha cawk khawh ko nain mitbu thawtnak cu tangka nih a cawk khawh lo ti. Rawl thaw thaw tangka nih a cawk khawh ko nain rawl ei ka thawtnak cu tangka nih a cawk khawh lo ti. Kan chungkhur khar a damnak ding, nang le kei kan damnak ding cu tangka a si lo. Vawleicung sui lungun a si lo. Vawleicung fimthiamnak a si lo. Amah Jesuh Khrih dawtnak lawnglawng si Bawipa min thangṭhat sak ko seh. Kan Khrihfabu kan chungkhur khar kan pumpak nunnak ah a thar in Thiang Thlarau van kan hal ṭhan hna lai i Thiang Thlarau kan sawm ṭhan hna lai. Kan dihlak in kan thir tuah hna usih. Tivapi zong an reu i tivate zong an reu. Vanruah sur lo caah rilipi zong a reu. nupa a rocar cangmi, pumpak nunnak a rocar cangmi, chungkhur khar nunnak a rocar cangmi Khrihfabu nunnak ah Bawipa Thlarau Thianghlimnak vanruah cu van surter ṭhan law cuticun Bawipa a rocarmi vialte cu hninghno ṭhan selaw Bawipa a thar nangmah nih kan nunnak ah rian ṭuan ṭhan ko. Kan i lawm tuk Jesuh Khrih na min thiang thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai. Amen. Pathian thangṭhat hi cu nuam tuk hringhran tuzaan caah kan nunnak ah a kan ṭemṭawnmi khing a kan rihtertu vialte Bawipa nih a kan a kan ṭhumhpiak dih cang caah Bawipa min cu sunglawi chin ko seh. Atu ahcun pakhat solo sak dingin Pi Khimawin Mama kan rak sawm lai. Hiti vekin hlathiang sak thei dingin caan ṭha cun sunglawi le damnak caan ah in petu hmaisa bik ah Pathian hming thangṭhat um sing ko seh. Ka hlasak dingmi hi Bawipa Pathian nih kan ṭul caan ah kan riahsiat caan ah in hnem i kan dam lo caan ah damnak in pek. Kan beidong caan ah ruahsannak in pek i ka hmailam ziang lamzin ka lamzin a pit ti lai ah Pathian nih hin a ṭhabik in kan hrangah khua in khan sak lam in hruai vivo i cumi hrangah Pathian hnenah lungawinak hla ka vun sak ta ning. Bawipa cu ka himnak le cahnak, mangbang lai caan i bawmtu nai bik. Bawipa cu ka himnak le cahnak, mangbang lai caan i bawmtu nai bik. Thlemnak tlipi tisual rung thleng i in nuai ṭheo hmanhseh, ka himnak lungpi Jesuh catuan khalin nan hnin lo. Bawipa cu ka himnak le cahnak, mangbang lai caan i bawmtu nai bik. Bawipa cu ka himnak le cahnak, mangbang lai caan i bawmtu nai bik. Thlemnak thlipi tisual rung thleng i in nuai cheu hmanhseh, ka himnak lungpi Jesuh catuan khalin nan hnin lo. Jesuh ka siangkim a si, ka ṭulsammi mual na nei, lungngai in ka ummi in thla muan ṭheo. Cak loin ka ummi canak thar in in thuam, rilrawng in ka ummi thil ṭha in in cawm ṭheo. Zeitak hmanh ka ṭi lo ding. Jesuh ka siangkim a si, ka ṭulsammi hmuan a nei. Lungngai in ka um i in thla muan ṭheu. Cak loin ka um i cahnak thar in in thuam. Rilrawng in ka um i thil ṭha in in cawm ṭheu. Beidong in ka um i beiseinak thar in pe. Ka nunnak hrang Bawi Jesuh a va sunglawi. Jesuh ka siangkim a si, ka ṭulsammi hmuan a nei. Lungngai in ka um i in thla muan ṭheu. Cak loin ka um i cahnak thar in in thuam. Rilrawng in ka um i thil ṭha in in cawm ṭheu. Beidong in ka um i beiseinak thar in pe. Ka nunnak hrang Bawi Jesuh a va sunglawi. Kan Pathian in sunlawinak cohlang seh. Pathian a hlathiang a biathiang in thazaang a kan petu mama a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A nunnak awzai Bawipa nih hmailei zongah hmang chinchin ko seh timi kha vun chim kan duh. Atu cu zohlo Baibal relnak caan a si lai i Pi Sungki nih a rak rel hmasa lai i makhan keimah thawh hau ti lo khan Pi Rosi nih a rak peh ṭhan te lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian min sabik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah kan dihlak te hmunkhat te i hrawm ding in Bible cathiang kai thimmi Salm 103 a hme pariat in 17 tiang si lai. Bawipa cu dawtnak le zaangfahnak in a khat, a thin a fual i a fekmi dawtnak in a khat. Mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo. Hmuh awk kan i tlak ningin dan a kan tat lo. Van cu vawlei hnakin a san deuh ngaingai bantukin Bawipa nih amah a ṭihmi hna a dawtnak cu a ngan ve. Nichuahlei le nitlaklei an i hlat bantukin Bawipa nih amah a ṭihmi hna cu kan sualnak kha nichuahlei le nitlaklei an i hlat bantukin Bawipa nih kan sualnak cu amah he aa hlat ah a kan ṭhialpiak. Zei in dah ser kan si kha a hngalh i leidip men kan si kha a philh lo. Minung a nunnak cu ramlak pangpar bantuk a si. A hung par i minung kan nunnak cu ramlak pangpar bantuk a si. Pangpar cu a hung par i chikkhat te ah a uai ṭhan. Cun thli a hung, a hung pangpar cu a hung par, thli a hung hrang ciammam i a lo dih ai ahohmanh nih an hmu ṭhan kho ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a mi amah a ṭihmi hna a dawtnak cu zungzal in a hmun i a ṭhatnak nih chan vialte tiangin a nguh. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Mathai bung nga cang khat ihsin cang 11 tiang. Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar ah a hung kai. Cutawk ah cun a to i a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a kau i hiti-in thu a zirh: Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile vancung uknak cu anmah i ta a si. Ninghlang lungsiami pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile Pathian nih kamciami an co ding. Pathian i duhnak tuah ruang i Pathian i duhnak tuah duh i a hiarhalmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in an lungdi a riamter ding. Mi zaangfah thiamtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in anmah a zaangfah ve ding. Remnak a Thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile Pathian an hmu ding. Remnak a tuahtu pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile Pathian nih fahniang tiah kawh an si ding. Pathian i duhnak tuah ruang i hremnak a tuartu pawl cu mi thluasuak an si, ziangahtile vancung uknak cu anmah i ta an si. Keimah in thlun ruang i mi i an lo hmuhsuam, an lo hrem i thuphan a phunphun an lo puh tikah mi thluasuak nan si. Nan lungawi nan aipuang u, ziangahtile nan hrangah tuarman tampi vancung ah ret a si. Nan hlan i profet pawl khal in cu bangin hrem an rak tuar zo. Kan i lawm tuk hringhran. Kha aa nei pa. Kha kha kan si ko. Kan nu le zoh lo Baibal a kan ren piakmi Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Atu pum dih in a nei pa le pastor pa nih parmoi pa nih a kan rel piak ve te lai. An rel ning te khan. A si le atu cu Pathian hlarem dawh taktak kan vun ngaihnak caan si lai i CBC Sakian nubu sinin si lai. Asile tu cu thawngṭha chimnak thawngṭha chimtu Baibal relnak Pastor Ngun Cer Chin kan rak chawm lai i Baibal a rel dih khan CMC nubu nih hlaremh in can an rak hmang ve lai i makhan CMC nubu hlaremh dih khan sermon kha a rak peh a rak peh chih te lai keimah thawh hau ti loin. Ka van dir ṭhan. Kai lawm tuk ve. Hlasak nan thiam fawn. Cu lawng si loin kei cu mi dawh pawng dir hrim kai lunghmuih mi zong si le. Tuzan ah hin thluachuah kan dong tuk tiah kai ruah. Chin miphun hna kan tuanbia zoh tikah fim kan cawn hna hi a caan a sau hrimhrim lo. Cu dirhmun i khua kan sak lio Pathian nih lam a kan hruai. Tutan ah a voikhatnak CCADK WD nih a tuahmi conference ah kanmah kan pawngte zong khua a sa i kan miphun ah kan i chuan vemi Pathian thawng in a si. A fanu tutan ah hiti bantukin kan van hmuh tikah inntek ka sinak zong si loin CCADK dirhmun zong in lunglawmhnak bia ka van chim duh i a theimi kha tampi nan um ko bu ah khan fiangfai deuh te i kan dirhmun zong hi Bawipa thawng in uan a phu vemi dirhmun a si ti ka ruah caah van chim ta ka van duhmi a si. A min cu Ngun Cer Chin a si, Hakha a si. Cun an pa min hi Biak Hnin Lian a si i Khuabung a si. Cucun fa pahnih an nei hna i fanu Laura Biak Par Chin le fapa Jesse Biak Cung Chin an si. Cun cawnnak lei zong hin pa taktak dirhmun ah a dirmi a si i BTA a dih, MA a dih hnuah MDiv a dih fawn, cu hnuah MTA a dih fawn, cu hnuah atu hi PhD Rickenbach Rickenbach University Germany ah tu hi a cawn cuahmah lio caan a si. A kum hna cu kan mah nak ngakchia te si. Sihmanhsehlaw cawnnak fimnak Pathian nih a thomh. Kan Lainu hna tuchun ni ah nan din hrimhrim lo, nan din tuai lo. Pathian nih in cawisang hna seh. Kan fanu kan fapa vialte hna zong tuchun ni kan tuahmi thil nih hin fakpi in cawnnak lei zong bia kan chim hram seh ti hi saduhthahnak lianpi ka nei. Cun a rianṭuannak hi Hakha Khuahlun Baptist Church ah pastor a rak ṭuan. Cu hnuah Hakha tu i CCU kan timi Bible sianginn zongah lecture kum li a ṭuanmi a si. I kan i lawm taktak tutan ah an chungkhar tein hiti bantukin kan ram pumpi nih kan i ngeih taktakmi conference zongah cawnpiaktu taktak ding Pathian a van kan thlah tikah kan i lawmh khunmi a si. Le a hmurka zong a ṭha tuk hringhran. Kei le kai lunghmui taktak buai ka rak pek ve si si sarih ka pek si. Daw si fim si onem si te si lo te si sarih ka chiah. Kai lawm taktak i an pa hi a rian ṭuanmi cu motor workshop ah rian a ṭuanmi si. An pa zong hi thilri a chiami kha a ṭha a sertu si. An nu zong kha mi thinlung vialte lungre theimi vialte ai rawk vialmi te kha a sersiamtu a si ve. An i um thiam ngaingai. An i kawl thiam ngaingai. I kan i lawm tuk an chungkhar chung Bawipa thluachuahnak pe ko hna seh ti kha van chim ta kan duhmi si kai lawm. Ka lawm tuk. Tuchun tuchun i kan rel cangmi kha tuzan caan zong a thar in ruat ṭi hna usih tiah a thar in ka vun el ṭhan lai. Efesa dal linak caang 30 in caang 32 kha tuzan ah hin a thar in ruat ṭi ṭhan hna usih tiah kan sawm hna. Efesa dal li caang 30 in caang 30 le caang 20. Efesa dal li Caang 30 in caang 32. Tuchun i kan rel ciami kha si ka vun rel ṭhan ai. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih aan luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu Thlarau cu a si. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pathian bia a si. Pathian nih kan dihlak caah thar in thlaw kan chuahpiak hram seh. Ka Hlarem dawh tak a kan sakpiaktu CMC kan nu le cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong vun chim ve ka duh. Hi tluk i a sunglawimi caan ṭha kei zong ka rak i tel khawh ve mi hi khuaruahhar Pathian lamhruainak a si. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti zong kha a thar in vun chim ṭhan ka duh. Paul nih hin zumtu hi thil tampi a kan cawnpiak. Cu chungah cun Khrih chung i nunnak thar kong hi a kan cawnpiak mi pakhat a si. Tuzan caan ah hin nu conference tikah Khrih chungah nu thar, Khrih chungah minung thar timi kha i ruahṭi ṭhan hna usih tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan thinlung kha rak i ong ṭhan hna usih. Kan thinlung kha rak i sersiam ṭhan cio hna usih law Efesa dal li chung i kan hmuhmi Khrih chungah nunnak thar a ngeimi nun nih zeitindah a nun awk a si timi kha thar in vun zoh ṭhan hna usih. Phungchim thawngṭha chimtu Paul nih hin zumtu a simi paohpaoh hi Thiang Thlarau a cotu tiah kan chim. Zumtu ka si niin zumtu na si niin Thiang Thlarau a comi kan si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Thessalon Khrihfabu kha zeitindah rak ti hna ti si ahcun Thessalon kuat khat ka rel ti lai lo i dal nganak cang hlei kua zeitindah rak cawnpiak hna ti si ahcun Thiang Thlarau kha dawn hlah u a rak ti hna. Zumtu kan simi kan nunnak ah hin Thiang Thlarau donh khawh a si ti kha Khrihfabu pakhat zohchun in kan rak cawn khawh. Cun Paul ṭhiamṭhiam nih Gentile mi hna kha cu Thiang Thlarau donhnak kong cu a rak cawnpiak hna. Cun Luke thawngṭha a ṭialtu zong nih hin Khrihfabu tuanbia a rak ṭialtu Luke zong nih hin Gentile mi nih Thiang Thlarau kha an don tiah lamkaltu pasarih 51 ah a rak ti. Sihmanhsehlaw tuzaan i kan vun relmi ah khan cun phundang deuh in a chim i zei kong dah a si ti cun Thiang Thlarau kha Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti kha a si. Hi Baibal hi kan i cawnpiaknak chung zong i ka rak i tlangtarmi pakhat kha a si. Thiang Thlarau ngaihchiatnak kong, Thiang Thlarau a ngaihchiatter khawh a sinak kong kha tuzaan hi a thar in vun ruatṭi ṭhan hna u law. Zeitindah minung a simi nih kannih nih hin Thiang Thlarau cu a ngaih kan chiatter khawh? Pathian Thiang Thlarau a simi cu zeitindah ngaih kan chiatter khawh? Thil kan va ti kho ve, khuaruahhar si. Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u tiah cawnnak kan zoh tikah hin Thiang Thlarau ti lawng in a chim lo i hika hmun ah a chimmi hi Pathian Thiang Thlarau kha a ti. Cun Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u a ti. Thiang Thlarau hi Pathian a si tinak kha a langhter. Thiang Thlarau nih hin ah kan sinah a ummi hi Pathian kha a si. Thiang Thlarau Pathian, Fapa Pathian, Pa Pathian hi sining hi sining chungah khan zumtu kan nunnak chungah khan Thiang Thlarau kan nunnak ah a cawlnak kong kha Paul nih tampi a kan cawnpiak i cucu minung sining in chim dih, rel dih, fiang lak in chim khawh a si lomi thil khi a si. Nunnak i tonmi thil, nunnak i hngalhmi, nunnak i comi thil a si ti kha kan hmuh. Peter nih Thiang Thlarau sin i lihchim cu Pathian sinah lihchim si tiah Khrihfabu hmasa bik kha lamkaltu panga chung ṭhiamṭhiam ah a rak ti hna. Kha chungah zeidah cang kan hmuh? Pathian kha an hlen. Pekchanhnak kongah Pathian kha an hlen. Tikah Peter nih Thiang Thlarau in sin i lihchim cu Pathian sinah lih nan chim a si tiah a rak ti. Cu bantukin Paul ṭhiamṭhiam nih khan Korin Khrihfabu chung i a ummi zumtu hna kha Pathian biakinn nan si a ti. Korin kuat khat ngan pathum a hmel ruk chungah Pathian biakinn nan si a ti. Cun cu Korin cakuat chung ṭhiamṭhiam ah cun dal ruk cang hlei kua ah Thiang Thlarau biakinn an si a ti. Hi kan pum hi zumtu a simi kan pum hi Pathian biakinn a si. Kha Pathian biakinn kha zeitindah phundang deuh in chim ṭhan ti cun Thiang Thlarau biakinn nan si ti kha kan cawnpiak. Cucaah cun Thiang Thlarau hi Pathian a si ti kha fiang tein a rak kan cawnpiakmi hrimhrim kha a si. Nihin ah hin mi cheukhat thla kan cam tikah a hmasa bik i kan chimmi cu Pa Pathian kha a si. Mi cheukhat nih thla kan cam tik hin Thiang Thlarau Pathian tiah Thiang Thlarau sinah thla kan cam kho maw ti biahalnak a um. Kan cam khawh le cam khawh lo cu Bible ca nih a kan cawnpiak lo. Pa Pathian sin lawnglawng ah thla cam u. Thla nan cam tikah Thiang Thlarau Pathian chim u. Fapa Pathian chim u timi thlacam ning ningcang hiti ning hin nan cawn lai ti um lo tikah khan cuti thengtheng ti awk kha kannih nih chim awk kan ngei lo. Zeicahtiah Cathiang kha cherhchan in kan zumhnak kha kan hram kha an bunh. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cu Pathian a si timi kha fiang tein Cathiang kan hmuh khawhmi kha a si. Thiang Thlarau Pathian, Pa Pathian, Fapa Pathian, thumkomh Pathian a zummi kan si caah khan kha sining kha pakhat ah a hlei in a um i pakhat ah a hlei in pakhat ah a hlei in a um lo ti tu cu Cathiang nih fiang te a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah Thiang Thlarau kong ah kan cawnpiaknak hin Pathian sinak kha fiang tein a langhter. Hi cawnpiaknak chung pakhat kan hmuh rihmi cu Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter khawhmi a si ti kan zoh tikah hin Thiang Thlarau cu nihin ni kan chim cang bantuk khan pum a ngeimi pakhat, sining pakhat a ngeimi a si. Mi pakhat a si ti kha kan hmuh khawh. Hihi Johan thawngṭha chung zong kan hmu, Korin chung zong kan hmuh khawhmi a si. Mi pakhat a si caah keimah bantuk nangmah bantuk pakhat a si caah khan a ngaihchiat khawhmi kha a si. A ngaih a chia khomi a si. Cun Johan thawngṭha dal 14 ah Thiang Thlarau nih aan cawnpiak hna lai ti. Thiang Thlarau hi cawnpiaktu pakhat a si. Korin kuat khat dal 12 chungah Thiang Thlarau nih a duh ningin laksawng a pek hna ti. Mi kha a duh ningin laksawng a pek hna ti. Pathian Thiang Thlarau hi ngaihchiat khawhnak a ngeimi a si. Fimnak a ngeimi a si. Cun duhnak a ngeimi a si. Pum pakhat khi a si. Hihi Thiang Thlarau sining a fiang te a kan cawnpiakmi a si. Cu a si caah cun a ngaih a chia khomi keimah le nangmah bantukin a ngaihchia khomi a si. Keimah le nangmah bantukin duhnak a ngei khomi khi a si. Cun fimnak a ngeimi a si. Sining pakhat a ngeimi khi a si. Tongh khawh hmuh khawhmi a si lo, thli bantuk kha a si. Sihmanhsehlaw pum pakhat a ngeimi, zei ruangah thinlung bantuk he a nung vemi a si ti kha fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah cun hi kong ah hin i ralring u tinak kha a si. Ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau cu zeitindah ngaihchiat ngaih kan chiatter ti zong kha a vun chim chih i zei nih dah ngaih a chiatter khawh? Thiang Thlarau hi zei nih dah ngaihchiatter khawh? Zumtu hna kan tuahsernak nih Thiang Thlarau a ngaihchiatter ti kha hika hmun ah hin Paul nih a hler i a vun chimmi cu a si. Zei bantuk sining nih dah Thiang Thlarau cu a ngaih a chiatter? Thiang Thlarau kan ti bantukin a thiangmi a si. A thiangmi a si caah khan a thianghlim lomi nun thianhlim lonak nih a ngaih a chiatter. Zumtu a simi kan nun a thianhlim lo tikah Thiang Thlarau a ngaihchia. Cun hi cakuat Efesa cakuat chung cung ṭhiamṭhiam ah khan dal hnih cang 18 kha cu ka vun rel ta lai chikat te. Efesa dal hnih cang 18 ah khan cucaah kan dihlak in Judah mi he Gentile mi he cu thlarau pakhat thawng cun Pathian hmaika ah kan lut kho. Pakhat sinak in Pathian hmaika kan um kan lut kho. Judah mi zong an lut kho i Gentile mi zong kha an lut kho. Cucu Thiang Thlarau thawng in a si. Thiang Thlarau cu pakhat a si. Pa, Fapa, Thiang Thlarau Pathian pakhat a si caah khan i ṭhencheunak nih Thiang Thlarau a ngaihchiatter ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Efesa dal li caang linak zeidah kan hmuh ṭhan? Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau cu pakhat lawng a um a ti. Pum khat sinak pum khat sinak ngeimi a si. Thiang Thlarau cu pakhat a si tikah khan zumtu hna kan i ṭhencheu tikah hin Thiang Thlarau a ngaih a chia ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Thiang Thlarau cu biatak a si. Efesa cakuat chung ṭhiamṭhiam ah khan zeidah kan hmuh? Caang li, caang nga chungah tampi kan rel cu chungah cun vun char ka duhmi cu Caang dal nganak caang 20 le caang nga. Ka te kha chikhat te ka vun lonh ta lai chikhat te. Tuan ah khan vun kir ṭhan u si law. Cang hnih kuat hnih kuat hnihnak dal 18 kha an zoh ta lai. A ti kha hmuh ciami ti 25 kha ka vun zoh lai. Oh sorry. Cucaah lihchim um ti hlah seh. Aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung nge kan si ko a ti. Hihi Khrih chung nunnak thar Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u tinak kong ah khan a vun chim chihmi kha a si. Thiang Thlarau hi biatak a si. Thiang Thlarau hi biatak a si caah zumtu hna nih biatak kan chim lo tikah lih kan chim tikah ngaih kan chiatter. Lih chimnak, i ṭhencheunak, thianlonak hihi khoika dah zeitik caan ah dah kan tuah zeitik zawn ah dah kan tuah lih chimnak cu kan minung hawi cungah kan tuah tawnmi kha si i ṭhencheunak zong minung hawi he kan i hawikomhnak kan tuah tawnmi kha si nun thianhlim lonak zong kha kanmah kan pum cung kan tuah tawnmi minung kanmah nih kan tuahmi kha an si. Sihmanhsehlaw cu nih cun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter ti kha fiang tein Paul nih a kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah cun minung i kan tuah sermi hi minung nih kan tuah kan ti kan ti kan ti menmi nih hin Thiang Thlarau kha a ngaih a rak chiatter tuk. Cucaah cun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, zumtu hna i ralring u tiah Paul nih Khrihfabu kha a rak kan cawnpiak i nihin kannih sin zong i a kan cawnpiakmi kha a si. Zei ruangah dah zumtu a simi nih Thiang Thlarau kha khatikhan a ngaih kan chiatter khawh? Zei ruangah dah ngaih kan chiatter khawh? Thiang Thlarau cu kan comi a si caah khan si. Kan chungah a ummi a si caah khan kan tuah kan sermi vialte khan a ngaih kan chiatter khawh a si ti kha a kan cawnpiak. Khakha Khrih he Khrihfabu ah pehtlaihnak, nu le va kan i pehtlaihnak kha vialte chung i kan hmuh kan tonmi thil kha a si. Nu le va kan i pehtlaih bantukin ti pakhat cu pakhat chungah a um i pakhat zong kha pakhat chungah um bantukin Thiang Thlarau kha kan nunnak chungah um. A nupi nupi le nih kan tuah sermi thil ṭhalo nih kan vale an ngaihchiatter hna. Vale nih an tuah sermi thil ṭhalo nih nupi le ngaihchiatter hna bantuk khan kan comi kan nunnak chung mi Thiang Thlarau kha zumtu hna tuahsernak nih a ngaihchiatter khawh ti kha Paul nih nu le va kong pehtlaihnak in a vun chim, Khrihfabu kong, Khrih chung nuntharnak kong a chim i a hun chim chim i a vun char chihmi kha a si. Thiang Thlarau kan nunnak i a um. Thiang Thlarau kan co cu Pathian ta kan sinak hmelchunhnak kha a si a ti. Cun luatnak, tlanhnak ni a phak tikah Pathian nih a kan luatter te lai timi ah amah khan ca i pekmi a si a ti. Efesa cakuat chungin cu kong cu a chim lengmang i a hmasa bik dal khatnak caang sarihnak ah khan Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lianngan hringhran dah. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va ngan a va lianngan hringhran dah a ti. Hika hin ka vel cu na za na ca za ko ti kha kan rak i tlang ta mi a si. Kan sining kan zeizong vialte chungah khan kan sining nih a zawh khawh lomi a tuah khawh lomi chungah khan Pathian nih a kan lehnak bia cu hi si ko. Ka vel cu na caah za a ti. Pathian vel cu a lian ngan tukmi a si caah khan kha sining kha kan nih nih kan rak co khawh ve mi a si ti kha Paul nih a kan cawnpiak mi kha a si. Cu luatnak cu atu i kan vun relmi ah khan hmuh cangmi in a chim. Hmuh cangmi. Sualnak cu ngaihthiam kan si a ti. Cu luatnak cu kan hmuh cang. I tuzan i kan vun rel ṭhanmi ah khan cun cu luatnak cu hmailei hmuh te lai dingmi khin a chim ṭhan. Hmailei hmuh te lai dingmi. Cu Pathian Thiang Thlarau kha Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih aan luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan ca khan a si ti kha luatnak kha hmuh te lai dingmi khin a chim. Cucaah cun zumtu kan nunnak in hi ni kan hmuh cangmi khamhnak luatnak hi nunnak sinin kalpi chih lengmang. lengmangmi a va tling te dingmi luatnak a si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi kha a si. Cu i hlennak, lihchimnak, nun thianhlim lonak kongah a char i a vun chimmi hna cu lungthli in i uamnak a ti. Thinhunnak, ingpuannak, i huatnak, i volhpamhnak, huatnak lungthin ngeihnak, pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin tu kha ngeih i Pathian nih Khrih thawngin ngaihthiam a kan ngaihthiam bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam kha tete kha Paul nih hikan a char i a vun chimmi an si. Lungthli in i uam, lungthli i uam cu zeidah a si? Lungthli te thinhun khi a si. Caan tampi ahcun lenglei hmuh khawhmi thinhun lawng khi minung nih thinhun a kan ruah i khakha lawng kha thil sual thil palh ah kan rel. A rak si lo cu. Lungthli te kan i uam i kan thin a rak hunmi zong kha a thiang lomi thil a si, Thiang Thlarau a ngaihchiattertu a si a ti. Ingpuannak, ingpuannak cu zeidah a si? Ingpuannak hi Greek holh cun Greek nih an vun hrilhfiahmi, an vun lehmi cun fakpi au le khuan, fakpi au le khuan, cun au khuan len i i sik, cun i sik lawng si lo hmanh i velh len khi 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 ingpuannak a si. Tikah kan ing a puan tik i a chuak chihmi thil vialte kha a vai tel chih. Cu bantukin zumtu kan nunnak i a um tikah kan comi Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter ti kha kan cawnpiak. I volpam ti hlah u a ti. Volpam cu Mirang holh i blasphemy kan timi khi si. Blasphemia, Greek nih blasphemia an ti. Cu bantuk i volpam cu hi Laimi nih cun bia ṭhalo holh ṭhalo chim lawng khin hmuh khawh ruah khawh khi a si hnga. Sihmanhsehlaw kha holh nih a sawh duhmi cu a si lomi i puh zong khi a si. A si lomi i puh. Cun i thangchiat ti cu he aa pehtlaimi. Cu lawng hmanh si loin minung pakhat kong kha ningcang loin chim. Pathian kong kha ningcang loin chim. Cun Pathian kha ralchanh in biachim. Khakha volhpamh timi biahram domhnak te khi a rak si. Kha bantuk thil sining nih khan Thiang Thlarau a ngaihchiatter ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Huatnak lungthin, huatnak lungthin ngeih zei bantuk in dah kei hi huatnak lungthin a ngeimi ka si ma si lo. Huatnak lungthin ngeih cu dah a si? Fiantermi ah lungthin ṭhalo a ti. Lungthin ṭhalo ngeih khi a si. Mi cungah ṭhatlonak tuah duhnak lungthin. Mi cungah ṭhatlonak tuah duhnak lungthin te. Cun mi a ṭhami, mi a si kho deuhmi cungin nahchuahnak lungthin te ngeih kha khakha huatnak lungthin timi nih a rak huap chihmi, a rak sawh chihmi a si. Kha thinlung kha nunnak kha kan chung i um a si ahcun Thiang Thlarau a ngeih nan chiatter a ti. Kha tete kha vun ruat ṭhan hna hmanh usih. Kan nunnak ah vun i check ṭhan hna hmanh usih. Nikhat ah voi zeizat dah kha bantuk thinlung khan ka um. Nikhat chungah kha thla khat chung si lo hi nikhat chung te ah hin kha thinlung khan zeitindah ka nun. Huatnak lungthin ka ngeih. A huap kau tuk hi lungthin ṭhalo ngeih, lungthin thian lo, mi cung i ṭhat lo, mi cung i hnahchuah vialte kha a huap dih. A si lomi te, mi puh sual, mi ruah sual ti bantuk, aukhuan, puarhran, lungthli te i uam i thin rak hun, kei cu aa sum khomi ka si, kaa sum, kaa sum i ka celh chung kaa sum rak ti i thin, thinlung i rak i sum ko nain thinlung i thin ing rak puan, kha vialte kha aa tel dih. Cu nih cun Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter. U le nau hna, nikhat ah vui zeizat dah khati khan kan sin, kan si, kan nun. Nikhat ah vui zeizat dah kan comi Thiang Thlarau kha a ngaih kan chiatter. Hihi Paul nih a biapi tuk ah rak chiah i zumtu hna Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah cun nannih cu Thiang Thlarau a ngaihchiatter khomi nan si hi. I ralring u hi hna hi hlaw hna u tiah a rak kan tinak kha a si. A ṭhathnem lomi san a tlai lomi kha hlaw hna u a rak kan tinak kha a si. Cu he aa ralchan in a vun chim chihmi cu zaangfahnak. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u. Pathian nih Khrih thawng in aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat tu kha i ngaithiam u a ti. zaangfahnak timi le Khrih timi biafang i biahram te hi aa khat aa khat deng. Zaangfahnak ti cu Christos ti si. Khrih cu Christos a si. A biahram khi aa khat. Kha biahram chung khan holh hi rak ṭhanchoter lengmang mi an si hna. Zaangfahnak lungthin in nun cu Khrih bantukin nun ti duhnak hi a rak si. Mi kha san a tlai lomi, a ṭhahnem lomi kha, eh ka zaangfak tuk phaisa ka ṭhenh lai, eh ka zaangfak tuk thilpuan ka ṭhenh lai, ka zaangfak tuk rawl ka pek lai ti rumro i mi zaangfah khi a rak si lo. Caan tampi ahcun mi kan zaangfah hnanak nih mi pakhat sining kha a ṭhumhter, a ṭumter i a zorter khawh. Mi kha huaham lo pi khin, eh ka zaang na fak tuk eh, ka zaang na fak tuk eh va ti hna hmanh an i lawm lai lo. Zaangfak a simi dirhmun i um cu a nuam lomi, a ṭha lomi thil khi a si. Cathiang nih Pathian bia nih a kan cawnpiakmi zaangfahnak nun cu kei hi ka sang deuh i ani hi a niam deuh caah kei hi thil ka ti kho deuh ani hi thil i ti kho lo deuh caah ka zaangfak timi zaangfahnak nun khi a rak si lo. Khrih bantuk i nun tu khi a rak si cu. Cucaah cun kannih zumtu a vun chimchih Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin ti khuaruahhar tuk a simi tahchunhnak a vun chimchihnak kha a si. Matthai dal 11 cang 30 ah khan Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Ka thil cu a zaang, ka thil cu a fawi ti. Ka seihnam cu i bei u ti kha a rak cawn. A rak kan cawnpiak. Ka thil cu a fawi, ka thil cu a zaang ti a hmanmi kha Christos kha a si. Kei ka thil cu Christos a si a ti. Kha kha a hman. Kei ka phorhmi, kei nih thil ka phorh ning cu zaangfahnak lungthin khan a si ti duhnak kha a si. Zaangfahnak lungthin a ngeimi he rianṭuan cu a nuam a ti duhnak khi a si. Zaangfahnak lungthin he rianṭuan cu a nuam. Zaangfahnak lungthin he pawcawmnak kong i kawlhawl cu a nuam. Kha, kha te kha i phorh u a rak tinak kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih thil a kan cawnpiak tikah hin thil pakhat kha i phorh u a kan ti. Kanmah nih kan i beimi seihnam kha ṭhumh i lawng ka ruangpi um khi a si lo. Kan ṭhumh lai a si hmanhsehlaw pakhat kha kan i bei ṭhan lai. Ka seihnam kha i bei u a ti. Kei cu ka seihnam cu kei ka seihnam cu a fawi, a zaang, a Christos mi kha a si a ti. Kha kha Khrih nih a rak kan cawnpiak. Kan khingrit nihin ah kan khingrit vialte kan ṭhumh dih. Kan zeizong vialte kan ṭhumh dih. Sihmanhsehlaw Khrih kha i phor ṭhan hlah usih law, Khrih kha kan nunnak ah um hlah sehlaw cu kha a lawngmi nunpi kha nikhat ma a nguh, nihnih ma a nguh ti kha a si ko. Lunglawmh nan duh a si ahcun cu tu tuah u timi thil khi a um tuk. Tampi um, ram ṭha chinchin ahcun tam tuk a um. Lawmh nan duh ahcun cu tuah u, tu tuah u. Tuah awk tampi nan theih. Thil ṭha ṭha an si kan theih hna. Sihmanhsehlaw khakha nikhat ma nguh, nihnih ma thlakhat ma kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu nan thilrit kha nan ṭhum lai. Keimah thilrit kha nan i phorh ṭhan lai i kei ka thilrit tu cu khakha zaangfahnak lungthin i nun kha a si ti kha a rak kan cawnpiakmi kha a si. Nemnak lungthin, nemnak lungthin na ti. Nemnak lungthin ngei u a ti. Cu nemnak lungthin cu midang cung i kha bantuk zaangfah zawnruatnak, Khrih bantuk nun va langhter kha a si ti kha hika hmun ah kan cawnpiakmi kha a si. Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin ngaihthiam cangmi timi kha Mirang ca kan cawn khi ti tense khi past tense, present tense pawl khi hika hin ngaihthiam hna timi hi past tense a si. A dih cangmi a kan ngaihthiam cang. Kan sining kha kan ngaihthiam cang. I nan ngaihthiam ve hna lai timi hi khuaruahhar a simi cu future tense zong khi a si lo, hmailei a si dingmi khi a si lo i present tense, present tense kha a si. Nifate ti duhnak kha a si. Nihin zongah a si, thaizing zongah a si, kiptuh zongah a si. Nan ngaihthiam hna lai timi kha nifate present tense te kha rak hman cu. Cucaah cun kannih kan nunnak i kan sualnak kha kan ngaihthiam cangmi kha cu rian kha a lim, ka lim a timi chung khan aa tel. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak i kan tuahmi thil kha cu aa lim lo a ti. Nihin ah thaizing ah kiptu a tuah dingmi thil a si tiah hika hmun hi a rak kan cawnpiakmi kha a si. Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam ti a hngal ko buin a hngal ko buin midang sualnak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun Pathian ngaihthiamnak cu nan sung lai ti hmanh hi Paul nih a kan cawnpiak. Paul nih a chim ṭheumi a si. Kan co cang, kan hna ngam, kannih cu kan i za timi nun kha Khrihfa nun a si lo a ti. Nan co cangmi kha nan sung lai ti hi Paul nih a cawnpiak tikah hin ralrin a herhnak kha tampi a rak kan cawnpiaknak kha si. I ralring u, a ṭha lomi hlaw u, kan nikhua hi caan chia a si, khua ruat u, lungfim u ti i ralrinnak a rak kan cawnpiaknak lengmang nak kha a si. Zeicah ti cun nan co ciami pi kha nan sungh ko lai cu a ti. Zumtu kan si, Thiang Thlarau a comi kan si. Thiang Thlarau kha dawk nan sungh ko lai cu. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah u, Thiang Thlarau kha dawk nan sungh ko lai cu. I ralring u ti a rak kan cawnpiak lengmang nak kha a si. Jesuh Khrih chungah nunnak thar a ngei cangmi hna nih ngeih awk nunzia cu hihi a si tiah Efesa cakuat Khrih chungah nunnak thar timi Efesa cakuat dal nganak caang 17 le caang 30 le caang 2 tiang kha tampi Paul nih a vun ṭial i khakha kan tlun tik zong a rel ṭhan te u selaw Khrih chungah nunnak thar ceunak chungah um u. Hitihin a si awk a si ti kha nihin zongah kan rak i ruah cang hna tlawmpal. Khakha tuzan zong han vun chap ṭhan vun chap ṭhan ka duh i a tlangpi cun a huapi kan chim a si ahcun Pathian dawtnak hi Pathian dawtnak hi a lak in kan hmuhmi a si. Pathian dawtnak cu a lak in kan hmuhmi si, vel a si. Minung nih kan tuahsernak he zeihmanh a va i hngat lomi, minung tuahsernak cungah aa hngat lomi dawtnak vel a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hitihin a tuah ca hiti tu hin cun nan tuah ve awk a si ti kha Paul nih a kalpimi, a cawnpiakmi kha a si. Hiti nan zumh ca hin hitin nan nun awk a si. Zumtu nan si ca hitin nan um awk a si ti kha a rak kan cawnpiak te lengmang mi a si. Cuti nan tuah lo a si ahcun zeidah a cang? Thiang Thlarau a ngeih nan chiatter. Zumtu kan si kan ti, khamnak a comi kan si kan ti, khamnak kong a theimi kan si, Pathian ngaihthiamnak a co cangmi kan si, thangṭhat nun a ngeimi kan si, thlacam nun a ngeimi kan si, Pathian bia chungah a pil cangmi, Pathian bia aa nuammi, Pathian bia chungah a nung cangmi kan si. Kan ti a si ahcun cuticun nan nun awk a si. Cuticun nan nun awk a si. Nan nun lo a si ahcun Pathian Thiang Thlarau kha ngeih nan chiatter a ti. Hihi zumtu kan nunnak i ralrin taktak awk a simi a si i nu hna kan nunnak a thar in zoh ṭhan hna men usih. Pa le hna kan nunnak a thar in zoh ṭhan hna usih. Innchungkhar kan nunnak ah, hawikom sin i kan ṭuanlennak ah, rian kan pawcawmnak rian kan ṭuannak ah, Khrihfabu chung i kan umnak ah Thiang Thlarau ngaihchiattertu kan si sual ma? Thiang Thlarau ngaihchiatter hna hlah usih. Zeicah kan comi a si, kan chungah a nungmi, kan chungah a ummi a si. Cu Thlarau ṭhawnnak thawng lawnglawng cun zeizong vialte kan tuah khawhnak hi a si. Ralkap bawi hna ṭhawnnak aa bochanmi hna thawng khan a si lo a ti. Zeidang nihin ah hin ram ṭhapi ah kan um. Hi ram ṭhapi kan hmumi kan cozah ṭhawnnak, thiamnak, fimnak, an phung a ṭhami thawng hin a si lai lo. Kan fale an ṭhatnak, kan fale thluachuah a hmumi an sinak, innchungkhar a ṭhatnak, innchungkhar thluachuakmi kan si khawhnak, nu ṭha, nu thluachuak kan si khawhnak hi Thiang Thlarau thawng lawng a si. Kan chungah a nungmi Pathian nih laksawng a kan pekmi Thiang Thlarau cotu kan sinak kha a sasua ruat hna hlah usih. A ngaihchiatter khotu kan si, a lawmhter khotu kan si, thlauh hrimhrim kha kan si. Cu Pathian Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter hna hlah usih ti kha tuzan caan hin thawngṭha bia in sawm kan duhmi hna si. Tampi ka lawm. A thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran zumtu kan nunnak ah zeitluk in dah Thiang Thlarau ngaihchiatter lo a biapit zia a salnu a fanu hmangin a biathli a biathuk a kan theihtertu Pa Pathian min sunglawi chin ko seh. A si ahcun tu cu Pathian ṭihzahnak in kan dihlak in kan dir dih hna lai donghnak hla praise and worship kha hmai ah rak kai u law donghnak hla hla number 277 kha kan vun sak hna lai i Reverend Emmanuel thluachuah peknak in kan rak donghter te hna lai i Hla kan vun sak hlan ah tlawmpal te chim ka tum cu program pahnihnak kha peh ṭhan si lai. I pum dih khan nan zun hna chuah cun nan zun zung ṭhan u law ma khan rak kai cawh ṭhan te u timi kha vun chim ka duh ma cun thaizing kha hika le nu nu chairman lei nih bia an kan cahmi cu uniform te kha kan rak i ken dih la kan i ken dih lai le hman kan i thlang hna lai timi kha thawng an kan chap. Jesuh dawmi hna, nan lawmhnak kalter tuah. Nan ni dihlak hla sa cio u, nan ni dihlak hla sa hla sa cio u. Tuzaan zarhkhatnak donghnak tiang zongah a dawtnak dong lo na kan hruaitu kan Pa Pathian dawtnak thihnak fak bik tuar in khamhnak ca dingah a nunnak petu kan Bawipa Jesuh Khrih vel le zaangfahnak le biatak hngalhternak ah fianternak ah cawnpiaknak lam kan hruaitu kan hngalhtertu Thiang Thlarau hruai cawnpiak umpinak cu tutan a voikhatnak CCA DKWD conference kai khomi nubu vialte sinah seh, pa zeimawzat sinah seh, damlo zawtfah ruang le zeidang dang ruangah rak i tel kho lomi zumtu hna vialte cungah seh, online a kan telpitu zumtu hna dihlak cungah atu le zungzal dongluat hmun caan cin ko seh. Amen. Kha nubu lei kha nubu lei CCAD KWD hruaitu pawl kan ti a ngat pah ngai. Pulpit lei ah kan ti hna kan herh ngai. A herh si tang lawng kan than piak ko. Hika lei kam ah tidin hna kan duh ve ngai. Cucu ka van in sawm hna. Kha pariat le minute 45 a tlinnak dingah minute 2 a duh. Veranda a ummi vialte rak lut cang u. Cun a si khawh ahcun tu hi nau tlai deuh le vei hna tu hi an lawi men la. Chen khawh selaw sihmanhsehlaw hmailei deuh ah hin van kan fonh u. Khika in ka kan hrawng hna seh kan duh lo. Inn tang lei cun inn leng i khuasa mi vialte zaangfahnak tein chunglei rak lut cang u. Kha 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 kan ti hna hal pa hi hika lei hna tim lo hi inn dang lawng ti kan phan piak pa u. Kha coffee mix hei ti bantuk, tea mix hei ti bantuk pawl cucun zei ti cak tuk i kha vialte zong khi ah khin khin ding ding a um. Cun hika le pulpit le hen ti hna um ti lo le hi vai ka chimmi kha tang a cang ve ngai. A herh a si ahcun ngai hen kan cheu law a ṭha tak la. Kha nan i man a sian kan khong lai hi. Oh, hi thil tampi ka thei. Ka mi ta mi thluahmah. David ning nu na ti fawn ka mi le la. Ka inn le lei rak lut cang thong lai cai kan thong lai. Nan lu lo si le ka rak khar u. Nan lu lo si ka khar ding a si la. Zaangfahnak tein inn inn leng lei minung kha rak lut dih u. Nan lu taktak a si le rak lut dih u. Nan lu taktak lo a si le khaka khan dir ti hlah. Khaka dir kha kan herh tuk ti lo. Cun zaangfahnak tein ka kan khar piak cang. Eh, rak zaangfah kan i lawm. Siseh. Kha nan tha khatlei kam nan tuak tha lo ba ngai ko la. Sihmanhsehlaw tuzan lei zong ah hin Pathian in lam a kan hruai. Kumpi kum khat chung a si. I tu hi nazi pakua man tling lo. A ngaingai te cun inn cio kan inn cio ah khan tu hrawng hrang cu mi kong kan ceih hmanh kan thok rih lo hi. Tu cu si le a tuan tuk rih. Cucaah cun a zei khom siselaw hi tluk caan ṭha caan sunglawi hi hman upat kan thiam lai i hlawknak pi he kan nun khua sa lai ti kan zumh ko. Nizan zong ah kan cawnpiaktu kha biatak tein kumpi kum khat zei kan ti lai ai timhlam ve mi a si tikah nizan ah van kan chim hmanh ah khan a ṭha kho tuk. Bible ca rel lo ding te a chiahmi hrim kai zong ka lung ka tang a ka do tuk le kha kha te kha zei hme si tiah a rannak bangin ka phone ka zoh colh. Khuaruahhar khi si i tuzan zong kha e nizan ta va peh ding khong si lai le i khuaruahhar in tu hi a um ko. Ka nawl ei pa khan tam nawn an kan chimh le ka phuang la lo. Khika le khan VOA hna nan lo pa in ka ti, BBC hna nan lo pa in ka ti le cucaah ka phuang ti la lo. I kha sine seh 45 a luan thla ka cam ta la. Sertu Pathian Bawipa kan i lawm hringhran ko. Na dawtnak thawng a si tu chun ni tiang, tu zan caan tiang, tu na zatem tiang na dawtnak par na kan tlanter, lunglawm thanuam tein kan nunnak kha na chiah. Bawipa kan i lawm hringhran, na min thangṭhat si ko seh. Atu zongah Bawipa na biatak cu kan Pathian cawng ṭhan in kan i tim cang. Bawipa nang nih thlaw na chuah ciami a si i na fale sidah tak in a phak dang ah na Thiang Thlarau kan in sawm ko. Na fapa nunnak vialte hi nangmah sunparnak siseh, ngaitu fanu fapa vialte kan nunnak ah Bawipa kan phurrit vialte, kan hngalhfian lonak vialte, kan lungretheihnak vialte a kan chawngtu dingah na bia cu van thlah ṭhan ding kan in sawm. Thihnak tho ṭhan Jesuh min thla kan cam pa Pathian. Amen. Asia cun a kan cawnpiaktu kan siapa kutbengnak he Thiang Thlarau sawm siseh kan zate kutbeng hna usih. Tu ah khan siamah nu kha interview ka tuah, ani zong ka tuah ve ta lai. Zeicahtiah kan sining tete hi kanmah phu tawk lo leng in Pathian in thlaw kan chuahmi si. Pathian nih Denmark ram chungah a mi a fale hna kan cawisan taktak. Tu hi ka dirmi hi nan theih bantukin Aaron cu si lo, Moses lalbawi peng a si. Daniel pa tiah kan auh. Fapa pahnih nei, August ah khua an sa. Pathian nih rem a ti sin caan rau lo te ah Espia Baptist Khrihfabu ah pa dirhmun in Bawipa nih lam a hruai i ka hlanpi cuahmah lio caan a si. Kan i lawm taktak. Cu lawng si lo, Pastor Ka siangkainak ka kum li ka kaimi kha Christendom Culture Communication ti khi si le chaih khuh ti khi si 3K. Cu dih cun ka peh ṭhanmi cu master Tekon nan ti lai ma cu kha kha subject kha a dihlak si lo Bible subject lawng kha ka lak le kum khat le cheu ka kai le cu ka dih. Kan i lawm hringhran tu master dirhmun ah Bawipa nih a van chiah. Kan i lawm taktak cu lawng si lo a lam kip ah ruahnak idea ṭha ṭha he Khrihfabu siseh CCADK ram chung in siseh CCF a rak si lio zong in siseh tuchun ni tiang pa can taktak le ruahnak a kan chuahpiak pengtu i kan pa a si. Hiti bantukin amah zong Bible lei ah siseh a lam kip ah kan ṭhancho khawhnak hnga ding caah Pathian nih thlaw kan chuah tuzan tutan ah nu bu hna timlamnak chungin Bawipa nih a fapa hi ka hmun van dirter kan i lawm taktak. Bawipa nih a aw a ka siseh a thinlung a ruahnak hi amah sunparnak hmang ko seh ti kha van chim ta kan duhmi si kan i lawm. Aw nan thei kho ma? Aw nan thei kho ma? Nu aw ma nan thei pa? Pa aw te. Nu aw an thei tiang kha van rem ni ko. Sia cun rem ṭhan deuh rih hau la. Zahan ah kan i tlawmpal kan i chim cang kan ti la cu. Te ai tel lo zong tampi nan um le a zei ti awk ṭha lo ka nolh ṭhan ti la lo. Caan ka neih lo cah khin ka nolh ṭhan ti lai lo. Natein kha khan ai tel chih ko lai. Zeiti-cun zatlan zoh ah khin zattingpai zoh ah cun ai thei ko ti khi si le mu. Le cucun nan van theih khawh te ko lai, nan van ka zulh khawh te ko lai ti kha hmasat ah chim ka duh. Cun caan hi bantuk in ka hmuh caah hin hika ah nubu hna CCADK WD nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka duh. Le no din tuk an ka ti hoi ai. Ka hman chih ko la aw. Le lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka van duh. Angki zong cun nan ka ṭhen ve tlat le a cung bak ka van i hruk ve. Thawsat zong kai hruk chih ve. Thaizing zong kai hruk la, zan ihnak zong ka hman ve la. Le ka ai kan pastor pa ka zuam la ka ti. Zeitluk sau thla ai hruk khawh la, le zeitluk sau thla kai hruk ve la ti hi ka van zuam cawh la ti kha ka van chim. Le kai lawm lunglawmhnak cu vial cu siselaw zahan ah kan i chimhmi cu a tawinak in nu le pa hi kan i khat maw ti kha biahalnak kan tuah. Kan i khat hrimhrim lo ti kha tampi thlirmi cu si lung kan i khat lo, kan i khat kho hrim lo, nu cu kan i dang ko ti kha si. Le cucu tuzan ah hin a phichuak zeidah si timi kha a phi kan chuah cang la. Le hi a phichuak hi a thei cangmi zong an um, a thei rih lomi zong an um. Nan thei cang zong si le dai te khan um ding. I porhlawt hlei ding awk kha um lo. Hi phi theih hi ṭhanchonak lam cu a kan kalpi ding cu a si ko na tein a si bik hlei lo ti kha chim ka van duh. Le ka lung ah pakhat te a um ngai le cucu nan dihlak tein nan van ka bawmhnak lai nawl ka van in duhmi hna cu nan kut nan van ka thlir piak dih ta la. Le van thlir u ka ti caan ah khan nan van ka thlir dih ta la le selfie ka van i tuah ta ve la. Zeitiahcun hmaan ka van i thla ta la tinak khi mu. Zeitiahcun hihi ka nun chungah nu vialte zat he ka tong ti la lo. Cu ruangah cun a pam tuk. Hihi van thlak ta lo hi cu a zeiti hmanh in ka siarem lo. Zahan te khan kai hngilh ti lo. Hihi ka tuah khawh lo bak ah hin cun ka tlun zong siarem lai lo ka ti caah cun mu cucu selfie kan van i tuah la le nan kut khan nan van ka thlir piak vial la. Ha, ready? One, two, three. Lawmnak tampi ka nei. A duhmi cu ka van i kuat ve te hna la. Siseh, kan caan kan ot colh lai. Le nu hodah nu hi hodah a si ti kha kan tlangtar kha si ko. Tuten zongah kan siamah nu nih hin nu kong Bible in siseh, nunzia kong in siseh, Pathian nih nu hi zeidah a ser chawh hnawhchanmi si ti kha a kan chimh. Ni chun ah kai lunghmuih tukmi cu zeidah si ti si ahcun nu ko hi Pathian he i pehtlaihnak hin pa hmanh he hin kan rak i naih deuh ko rua ti kha a chim. Cucu ka lunghmuih ngaimi si. Hlan lio ah nu hi kanmah le kanmah hmanh hi kan i tangchia cu pa la kan si kho lo timi khi ruahnak kan nei peng. Hi ruahnak hi nihin ni ahcun tampi kan thlau hau. Pathian nih aa tluk cio tein a kan ser ko. Tluk te hin a kan ser. Natein covo kan rian ai dang ti kha kan siamanu zong nih a chimmi si. Cu zawn ti cu fak deuh in chim mu sih. Ni ni ah nu kong he fak piin thuk piin tuten zarh chungah hin nu kong vialte i fiang cikcek usih ti hi kan duhmi si. Le siama nih a chimmi cung in nolh ṭhan lengmang mi zong a um lai. Cucun a dang deuh zong in ruahnak thar ah a pelmi te zong khi a um kho men. Khakha nanmah nih ruat ṭi hna usih law nu hi Pathian nih zeitindah kan ser set, zei hi dah kan rian a si set, zeitindah um seh ti hi an kan duh, zei thluachuah hna dah kan pek ti hi tutan ah hin i fiang bak usih ti hi nan thlacamnak kan thlacamnak cio siseh ti kha a hmasat bik ah chim ka van duh fawn. Nu hi kan sining kan i fian bak ko a si ahcun thluachuah phurtu an si. Nu hi Pathian lungthin ah hin a rak um hrimhrim ko ti hi tuzan ah fak deuh in chim khawh kan i zuam fawn la. Nu hi ahodah a si timi tlangtar hi sullam tampi a nei. Kan i ruat tawn lo. Nu cu atu kan siama nih nihin ah a chim lengmang mi cu hlan lio ah phungthluk kan neihmi zong hi kan tonmi chun a rak si ko natein voikhat kan tonmi kha phungthluk ah a cang. Cu voikhat cu a si tak hnga maw si tak lo ti kha chim awk ṭha lo. Voi tampi hna ton hnu i hihi cu hitin a si ko hi timi khi cu a hmaan ṭheo. Natein voikhat te tonmi kha a si thlu lo. Cucu te cu nihin ni ah hin kan i rem awk a si cang nu nih. Hlan lio kan lungput kha kha bantuk lungput si loin a thar kan chuah hau i zeitindah kan ṭhancho lai ti kha nihin kan siama nih a kan chimhmi kha si. Le hika hin zahan kha kan van piah pah lengmang le a ngah ahcun tuzan zong kan van piah pah rih la le. Le hi ka van piah cun a an ti cang. Kan i tluk a ti fawn zei ruang tlai tin si ne hnga ti khi si. Hihi hlan lio dirhmun nu dirhmun ka van piahnak khi si. Le hihi cu pa he a mirh ngai, nu nih khin cung khi a zoh sullam a nei ngai. Le pa kan dirhmun kha hitihin si ti kha a hlan lio ning in kan chim si ahcun mu nu kha hi dirhmun hin si biakam hlun ah zan ah kan chim cang zeitluk in dah nu dirhmun kha rak chiat Paul nih zeitindah a chim Jesuh nih zeitindah a chim cucun zum lotu hna nih zeitindah kan Bible kha an hmuh ning ti kha zan ah chim cangmi kha si. Le hika hin kan hmuh rihmi cu zeidah si ti si ahcun nu an hmunhma cun Pathian ah khin a si ti hi a cung tlangtar ka duhmi si. Le nu hmunhma cu inn ah a si. Pakhatnak, nu hmunhma cu vawleicung vialte ah a si. Rian ah a si, cawnnak ah a si, cozah ah a si. Cucu nihin kan dirhmun a si cang. Inn zongah nu hmunhma a si cang. Vawleicung vialte rian zongah a si, cawnnak zongah a si, cozah zongah a si. Kawlram cozah zongah hin a si cang. Cucucu nu hmunhma hi a kauh tuk nih, a kauh tuk nih, a kauh tuk nih hi khuaruahhar si. Nu hmunhma cu zeizong te a um hlan ah Pathian ah khin hmunhma a ngei. Adam ser a si hin dawkaw Adam nih hin hawi ka duh ti hi zeitik hmanh ai tuak bal lo cu. A tuak piaktu cu Pathian a rak si. Pathian thinlung ah hin nu hi hmunhma a rak nei cang. Sernak kong nihin ah siamah tampi a chim caah tampi ka chim ti lai lo. Pathian a thinlung hrimhrim ah hin nu hi hmunhma a nei. Cu hmunhma cu Adam nih ai theih lo kar in Pathian nih a serpiakmi si. Cu ruangah cun nu le va, nu hna, pa, nuva kan si tikah hin. Pathian nih hin nupi le he a kan pekmi khi si. Pathian hmunhma hin nu hi nan rak um ti kha hika hin langhter ka van duh fawn. Nu ser zong hi Pathian tinh bakmi a si fawn. Pathian nih thil hi zeizong vialte ai tinh. Nihin a kan theihmi cu Adam hi Pathian nih sullam zeihmanh piah loin a ser ti kha si. Nu tu cu hihi sullam si hi bawmtu si hi timi a sullam ṭha tein Baibal ah a hrilhfiah. Adam a sermi cu hrilhfiah a um lo. Nu a ser hnawhchan cu ka ser hnawhchan i hihi dawk aw si hi timi kha a hrilhfiah. Phungthluk bia chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian tinhmi lawng a hmun lai ti si fawn. Hi tikah nu hi na van ṭha taktak. Atu ah hin pa hi nu si a duhmi an tampi cang cu vawlei cungah hin. An um thluahmah cang cu. Zei ruang dah si hnga? Pathian tinhpiakmi lawng hi a hmun lai ti si caah hin nu hi Pathian nih tinhpiakmi an neih ko hna. A lungthin chung hrimhrim ah hin a rak i timhmi Adam caah hin a rak tinhmi hi a sang tuk. A hmun ding nan si. Vawlei cung level hmanh in pa nak hmanh in nu kha nan nun khua sau deuh ti kha si rih cu. Cu ruangah hin nu hmunhma hi khoika paoh ah vawlei cung vialte ah atu ahcun um cang. A hlan ahcun inn te lawng hmunhma a simi kha atu ahcun vawlei cung dihlak he nan cul cang. Cucu dirhmun cu nihin ah kan Chin nu Laimi nu hna zong nih thei ve hna usih. Cu kan theihmi nih cun thil kan tuahnak ah ralṭhatnak zong kan pe seh, fim zong kan chim seh, innchungkhar zong ah innchungkhar kan din tik zong ah hin zeidah kan dirhmun si ti hi fiang tein thei usih ti hi nihin ah tinhmi cu si. Le kan zoh ṭhan rih lai. Hi zahan ah ka van chim cang bantuk khan cauk pakhat chirhchan in tuzan cu tlang ka kawm te lai ka ti cah khan kha cauk chung zong kha kan van lut pah hna lai. Hika hin Mirang holh in a ṭial i Pathian nih cun design in a ser. Equal kan i thlakhat bak nain different kan i lo lo. Nu le pa hi Pathian nih a kan ser tikah hin kan design ai lo lo. Pa design le nu design hi ai lo lo. Denmark ram le bang ahcun nu le pa a eimi a zawng hmanh ai lo lo. Design ah in cun kan i lo lo. Tluknak ah kan i khat natein kan i dang ti hi hika ah hin chim duhmi si. Genesis chungah kan hmuh cang minung cu Pathian amah mui loin ser ti kha kan peh lengmang cang. Minung ser hna usih ti khi a ngan pakhatnak ah cun a ṭial. Minung a ti caah khin. Cucaah cun sernak kong hi phun hnih in ai ṭhen tiah kan siama nu nih a timi te kha si. Phun khat hi a ṭialtu midang an si, phun khat khi a dang si. Kan ruahmi cu phun khat a ṭial dih nu khin ai chirhchan i a ṭial ti khin kan ruah. Chirhchan awk um lo. Bible a chuahnak cu khi hlanpi si cang i Bible an hmuhnak i cauk i an siam hnu cu hnupi si. Cu ruangah cun mi pahnih hi ai thei veve mi an si lo. Kawlram i ummi pa le Denmark nih ummi pa sernak kong an ṭial veve mi khi si. Chirhchan awk a ṭha lo. Cu ruangah cun minung pahnih nih an ṭial tinak a si. Pakhatnak ah cun minung kha a ser. Nu le pa kha a ser ko hna ti si. A ngan pahnihnak ah cun a ser ning cang kha a ṭial ve pakhat nih. Le hihi i el lengmang mi cu si. Bible kan cawn tikah hi zawn hi kan i el bikmi cu si. Zei hi dah kan pom deuh lai? Pakhatnak maw kan pom lai? Pahnihnak. Pakhatnak a pommi paohpaoh nih cun nu le pa i thleidannak pakhat hmanh a um lo. Minung ka ser lai ti caan nu le pa a ser hna ti si cah khan a sernak kong a hnak zuhzuhnak hei ti bantuk a phih ti bantuk kha a um ti lo pakhatnak ah. Pahnihnak lawnglawng khan a um caah khan bawmtu a ti caah khan thleidannak kha a um. Le hi cu kan siama nu nih a kan chimhmi kha bet lengmang a hauhnak cu kan nitinmi ai khah caah khan pa le nu hi ser a si tikah hin zeitindah ser an si ti. ti kha Judah mi nih an ṭial tikah cun anmah nunphung zoh in an ṭial. Cu ruangah cun nu kha hlan lio ah relchih an si lo caah khan nu kha bawmtu hei ti bantuk ah khin ṭial dawh a si ti kha a chimmi si. Nunphung in an ṭial caah kha lio nunphung ah nu kha relchih an si lo. A te nau min si caah khan cu zong cu nihin ah kan theih chih cangmi si. Zei ruangah dah minung hi a ser? Zei sullam ah dah amah mui lo in cun a kan ser hnga Pathian nih hin? Zeicaah dah uktu ah hin a kan ser? Ziah nu le pa cu a ser hna? Zei ruang dah minung hi a ser? Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih hin a dawtnak hi minung sinah chim a duh. Minung pakhat pi lawng kan um tikah hin zeidah kan si timi hi zeitik hmanh i theih khawh si lo. Hawi he kan um tik lawng ah hin e ka thin hang dah e dawtnak dah e ka neih timi theih khawh si. Pathian he amah lawng a um si ahcun zeitik hmanh ah Pathian kong he a thei kho ding kan si lo. Cu ruangah cun zeitluk lianngan dah a si i zeitluk in dah dawtnak a neih i timi hi ai langh hrimhrim a hau. Dawtnak kan nei kan ti len zongah kan langh lo ahcun zeitik hmanh ah dawtnak a nei timi kha ho nih kan thei kho lai lo. Cu ruang cun Pathian cu dawtnak a langhter khawhnak ding cu dawtnak he cun sermi minung hi kan si. Johan kuat khat pali ka rel ti lai lo. Pathian cu dawtnak a si ti kha si. Jeremiah chung kan hmuhmi cu Israel mi hna nannih cu kan dawt zungzal hna i dong loin kan zohkhenh zungzal hna ti zong hi kan hmuh. Pathian hi dawtnak a si zia kha kan van langhter ta ka duh. Rom chungah kan hmuhmi cu a kan dawtnak cu zeihmanh in ṭhen khawh a si lo. Pathian nih a kan dawtnak minung hi zeihmanh nih ṭhen khawh a si lo. Dawtnak timi hi ṭhen khawh a si lo. Ai ṭhenmi dawtnak hi dawtnak taktak si lo. Pathian le minung nih pehtlaihnak dawtnak cu zeitik hmanh ah ai ṭhen khomi si lo ti kha ka han kan hmuh ṭhan. Zei sullam ah dah amah mui lo cun a kan ser? Kanmah mui a keng lai ti Genesis pakhat chungah kanmah he kan i lo lai a ti tikah Pathian cu dawtnak kan ti tikah dawtnak ah hin Pathian mui kan cuannak cu si. Dawtnak kan neihmi hi Pathian mui kan cuannak cu si Pathian muisam. Nihin ah Pathian muisam na keng maw keng lo zei zawn hin ah Pathian muisam kan kinnak si tiah khan a tam leng luang kha. Dawtnak muisam kan ken lawnglawng ah hin dawtnak kan neih lawng Pathian muisam kan keng kho. Cun thlarau Pathian nih a thaw kha minung chungah a khumh tikah cun hi ah hin dawtnak he thlarau he a khumh chihmi cu si. Johan chung kan hmuhmi cu Pathian cu thlarau si ti si. Cucaah cun Pathian nih minung chungah hin zeidah a khumh chih? Zeidah a mui lawhnak cu kan si? Tlak kha maw? Hi kan pum hi si maw? A si ni mam lo. A simi cu dawtnak lungthin kan neihmi si. Amah Thiang Thlarau kan neihmi si. Cu thlarau cu nihin zong kan theih cangmi cu thlarau kan neih ve ruangah dawkaw Pathian thlarau he kan i pehtlaih khawh cu. Thlarau le thlarau lawng hi ai pehtlai kho cu. Dawtnak le dawtnak lawng hi ai pehtlai kho cu. Cucu tawka Pathian muisam kan kennak cu a si cu. Cu muisam cu nihin ni ah hin nu hna nih kan ken ve ding a si. Kan innchungkhar ah kan ken ve ding a si. Kan Khrihfabu kan ken ding a si. Khoika hmun hma paoh ah cucu kan chawhpi i Pathian muisam kan langhnak cu kan piah ve ding a si ti kha hika ah langhter ka van duhmi cu si. Galati chungah zeidah um ti si ahcun thleidannak um lo Khrih he i pehtlaihnak thawngin thleidannak um lo timi hi nu le pa kan i thleidan zawn zong ah hin si. Pakhat le pakhat anih a sang deuh, a thiam deuh ti thleidannak zawn zong hi si. Khrih ahcun dawtnak ahcun thlarau ahcun zei thleidannak hmanh hi a um lo ti khi chim duhmi cu si ko. Aho kan si pek ah zei bantuk minung a si ah hin Khrih ahcun thleidannak a um lo, dawtnak ahcun thleidannak a um lo, Pathian thlarau ahcun thleidannak a um lo ti kha ka han langhter ka van duh. Rom panga 12 chungah mipa minung pakhat thawngin sual kan si dih Adam le Evi kha chim duhmi cu pumkhat an sinak kha a si fawn hihi. Pumkhat kan sinak hi hika thuk deuh in kan van char rih lai i kan van kal rih lai. Zeicahdah pa kha uktu ah a ser? Hihi Baibal chungah a ummi si pa hi na lu si lai a timi ka cu. Pa cu thluachuah a pek minung ti ahcun Adam he Evi he khan minung kha an i tel. Minung a ser nu le pa ṭhen hna tinhmi a ngei Pathian nih. Nu le pa a sernak i tinhmi a nei Pathian nih. Mipa sernak kan hmuh khawh. Mipa cu ser nunnak thaw kha thlarau a khumh kan ti cang. Eden dum ah a sermi mipa a chiah dum zohkhenh ding ah zohkhenh ding ti hi rian Pathian nih a kan pekmi a si ve ka hin. Minu muisam ka ti atu ah hin Pathian nih mipa a ser cu nunnak thaw kha dawtnak thlarau kha a pek. Dawtnak le thlarau a ummi mipa amah lawng a um kha a ṭha lo ti caah cu dawtnak a cohlangtu dingah minu cu ser a si. Pathian nih Adam chung a khumhmi dawtnak kha a cohlangtu a hau. Cu cohlangtu cu nu hi an si. Na nupi cu na dawt lai ti si cu. Cu dawtnak cu pa nih hin kan pek ve ding khi a si. Innchungkhar ah pa nih nu hi kan dawt cikcek hna ding hi si. Cucu Pathian tinhmi si. Pathian duhnak a si. Saram zuva vialte kawp an nei dih. Natein mipa cu amah lawng si. Mipa amah lawng si kha mipa nih zeitik hmanh ai thei lo. Natein khua tuaktan piak cu Pathian a si. Minu a herh a ti caah a pekmi a si. Pathian dawtnak langhternak ding ah khin a si. Aa lo lomi kha i dawt khawh a si lo ti cang kha. Cu ruangah cun Pathian nih dawtnak in a sermi hna cu i lawh ruangah cu dawtnak cun a kalṭimi kan si ti kha chim ka van duh fawn. Rianrang nawn tein ka kal lai. Hi hnu ah i ceihmai ding tete zong um lai. Group kan i ṭhen ṭhan lai. Group kan i ṭhenmi kha nihin ni tarikan pawl kha tarikan nan si ṭhiamṭhiam lai. Alan kha alan nan si ve ṭhiamṭhiam lai. Cun lerong pawl kha mu nan si ṭhiamṭhiam lai. Pakhat a wine pawl kha santlai lo deuh kha santlai lo deuh ka ti cun hi kan pastor te nih kan GS te nih fak deuh in an ka met cang. Mah kha ka group thiam kha kan si lai i mah group nih khan kan i ceih la. Group a nei lomi paohpaoh kha keimah sin nan ra la. Piang ko ti? Yes. Genesis chungah ka phun taktak ka ruh le ka sa in lakmi a min ah nu. Nu timi hi Adam nih a sakmi si. Mipa nih cun lakmi a si. Adam nih pumkhat kan si, a min ah nu siseh ti hi Adam nih a timi si. Genesis pathum chungah kan hmuhmi cu the woman as life giver ti si. Adam nih nu vialte nu tiah sak a si. Nunnak petu nu ti khi a si ko. Nu sin lawngin thluachuah hi a um kho. Nu sin lawng nunnak hi a chuak kho ti khi chim duhmi si. Kan kal rih lai rang nawn in Efesa chung kan hmuhmi cu a nupi a dawmi pa cu amah le mah aa dawt a si. Dawtnak lawng te si ko. Nu cungah cun zeidang thil pakhat hmanh a um lo. Chiatsernak zong um lo, zomtaihnak zong um lo, dawtnak lawng te si ko. Pa nih pek dingmi cu dawtnak lawng te si ko. Amah belte cu na ri hlah maw eh ti phun kha cu a har deuh ding si. Tuten ah hin nan va tlun tik in nan va le nan chawnh tik na hin na ri hlah maw nin ti ve sual ci ce na cun balo si la. Kan siamah nu nih kan hrulh viar cang le ti kan chim zong ah hin kan i zumh ti lo ti khi si ko cu. Bianem deuh deuh kan chim deuh deuh an hrang deuh deuh cang an i zumh lo deuh deuh. Hi zong hi kan cawn hrimhrim hau. Kut tlaih kal ṭi hei ti bantuk, kan dawt tuk hei ti bantuk le khakha ningzah thil ah kan rak rel. Kan chim bal ti lo. Kan chim bal lo ti ahcun a hrulh. Chim kan i thawk tik ahcun na ri maw zei ti na ding cun a chuak taktak ko. Malay hna telephone hna i van chawnh taktak i kan dawt tuk van timi cu voi dang i a hro rumro i hro phaisa na cah tam tuk eh zei ah dah na rak hloh viar ti lengmang mi kan dawt tuk van ti ho nih hmeh zumh khawh ti la na ri hlah maw ti dah lo cun zei bia hmanh um ti lo cu taka tu zong ka phan ngai mi cu Pathian muisam kan keng ti phun in law i Kan vale sinah bianim te rak chawh i vale nih pam a ol te ralrin tein fimkhur deuh tein an mit au nan zoh ta hna hau la. Hihi chim caan si maw chim caan si lo maw ti zong kha biatak te ruah hau. Cu lo i Pathian muisam hna ken lo in zeidang muisam hna kan ken sual ci cet ahcun kha vial kha siseh pa sin cun dawtnak lawng te hi chuahter ding hi kan rian hrimhrim si. A nupi a dawmi cu amah le mah ai dawt kha si ko. Mah le mah dawt timi cu Pathian muisam a kengmi mah le mah kan i dawt hi si. Cucu Pathian dawt kha a si fawn. Atu ah hin zumh lo a ol timi cu nan lung zong ai aw ṭawm ngai la. Thalang i bih bak u. Hihi memo Pathian muisam nan ti ko la cu. Natein chim duhmi cu hi muisam hi si lo cu. Dawtnak muisam kan neihmi hi dawk a si cu. Mi nih an kan hmuh tikah hin a si thazaang ka la tuk. A mui hmai hrim a panh tuk e ti khi dawh si cu. A thinlung a ṭha tuk e anih cu ti khi dawh si cu. Cucu Pathian muisam kan langhternak kha si. I ṭamh lengmang kha si lo. Thil i thlen lengmang kha si hlei lo. Kha khan cun pa pawl khan ing puang deuh deuh cu. Thil i thlen deuh deuh ing puang deuh deuh. Thlalang an hawm deuh deuh. Kolosa chungah kan zoh rih lai. Daw hna u ti hi si rih ko. Zeidang he um bak lo he. Nu hi daw cikcek hna u, biahrang in ti hna hlah u. Pa zong nih hin biahrang hrimhrim in nu hi ti awkah sian ding an si lo. Cu tluk cun Pathian nih a humhinmi le a thinlung ah a ummi cu an si. Pa nih biahrang hrimhrim nu hi chawnh ding an si lo. Bianem te hin chawn hna u ti hi si. Cucu fian kan hau. Cucu nu dirhmun si. Pa nih bianem tein in chawnh ahcun mi zei nu hme a celh la. Bianem te cun hme kan in hel kan in hel hna le kan in ngah ko hna cu ho hme biahrang in pampah bu lengmang in ai duhmi an um le an duh le ka hel hna seh a timi tlangval ka hmuh pah hna tu hi kum 40 zong an nei kho lo. Bianem tein kan in dawi hna, kan in zulh hna, bianem te kan in ti hna, nan duh paoh kan tuah lai kan ti, bia kan i kam cikcek hnu lawng ah nan kan duh ko cu. A hmaan tuk nan ti viar ko la cu. Nan ton dih cio mi ka si ko. Ka keimah zong ka si ve ko eh, dawi ve si ko. Ziah cu kan dawtmi hna cu khat tluk khan kan ngamh ve ko. Le cu kan dawt tukmi hna cu zei ruang thla biahrang in pa nih kan ti hna la. Bible hrimhrim nih a kan onh lo. Daw hna u, biahrang in ti hna hlah u ti hi a kan chimhmi cu si. Nu hi hruaitu an si kho maw ti hi a buai taktak mi thil, ceih dong ti lomi thil si. Zahan zongah kan i ceih cang. Paul nih a chimmi le bang ah khan cun nu hi cawnpiaktu hmanh ah ka duh hna lo ti le nu bu nih cawnpiaktu nan tuah. Bible ning cu ai kalh bak. Cawnpiaktu hmanh ah ka duh ti hna lo ti cu a. Le cucu doha nu nih cun nan i thawh le conference kan tuah lai ti le pa zong sawm bak loin nu cawnpiaktu nan auh rih hoi cu. Vanṭhat ah liklak kan pastor te nih thawngpang an theih le ah kan telpi hna la an ti le daw hi an i ten aw. Kan GS le bang ka zahan a nuar kha nan kan sawm lo ai titer kha kan in sawm bak lo ti hmanh ula a um ṭhiam ṭhiam la. Atu cu a hna ngam cang le thaizing kip hrawng cun an loh tak te la a hna ngam cang. Ya ti cun thawngpang a di de a ngeih tikah a zoh tikah um hi cu a hmaan cang a ti le a lung ai aw ṭawm ti lo. Egypt ram in kan chuahpi hna salcannak in kan thlah hna, kan tlanh hna. Nanmah hruai awkah Moses le Aaron le Miriam kha ka thlah hna. Moses cu hruaitu si, Aaron zong hruaitu Pathian nih a pek ve ko. Miriam te zan ah kan i ceih cang. Biakam hlun ah nu hi hruaitu ah mi khah chungah hin anmah pathum bak he Egypt sal chuah ding ah hin a timhmi hna an si ko. Natein nu hi hrelh tak lengmang an si cu. Ma cucu nihin ni ah kan kawl pengmi si si. Zei ruang dah hrelh tak kan si? Pathian nih zeitindah a rak ser, zeidah ai tinh timi hi fiannak deuh ah nihin ni ah kan i tinhmi cu a si. Le a tangah khin chirhchan ka lakmi cu Dr. Miles Munro nih a ṭialmi cu zeitindah ṭial ti pa nih nu kan hmuh ning hna lungput cu ti thlen awkah har ngai cang ee. Hlan lio lungput nih kha a kan din tuk cang caah khan nu kan hmuhmi lungput kha atu ahhin cun thlen a har tuk cang. Thlen a har tukmi cu kha hmuhnak a si. Nu zong nih nan rak i hmuh ning kha thlen a har tuk ve cang. Natein nihin ni ah thlen a hau. Pathian nih tinhpiakmi kan theih hnu ahcun thlen hau. Hi lungput vialte hi Pathian nih aan ser lio ah tinhpiakmi a rak si lo. Atu cu Pathian nih a kan tinhpiakmi cu nu le va hi i dawt cikcek i rian a kan thiat ciomi ah hmunkhat te ah kal i ṭuanṭi kha a herhmi cu si. Cucu zawn te cu tuzan ah chim deuh kan vun zuam lai. Le ka kiar pah lai, ka kal pah lai. Genesis chungah ka kiar ṭhan lai. Eden dum kha zohkhenh ko, minung ah Evi Adam hna an si ko. Zeizong kongkau ah rian an ṭuanṭi, nawlneihnak zong an ngei, fiang ko cu. Nu le pa a ser ko hna si cun kha dum vialte rian vialte kha an ṭuanṭi ti cu a fiang hrimhrim. Cepmap te an umṭi ko ti cu a fiang. Cucu innchungkhar ah hin dirhmun si ve. Ṭha tein hmunkhat te ah rianṭuanṭi, i ceihṭi, rianṭuanṭi, zeitindah khua kan khan lai ti hi i ceihṭi rianṭuanṭi hi a biapimi cu si. Le Munru nih zeidah a ṭial rih ti si ahcun hika hi a biapi tuk cangmi a donghnak i tlangkawm ding i ka hmanmi ding cu a si. Ṭha tein nan lung takin van ka ngaihpiak ti kha chim ka duh. Hika hin phun hnih ah a ṭhen. Position power timi cu position timi cu nihin ah khan kan siama le ti respect tinak kha a si ko. Upatnak kha mu hmunhma influence power a ti phun hnih. Nawlngeihnak kan ti lai cu power thil ti khawhnak he phun hnih in a ṭhen. Hruaitu pa hi cu power position power hi an nei ti. Sinak hmunhma neihnak nu hi cu influence power nei ti influence a tuah kan ti si ahcun thil tampi nih a khuhnenh ti khi si. A tampi ai chap a cungah hin influence a tuah ti cu a si. Cucu nu nih hin pa hi influence a tuah a ti. Pa cungah hin nu nih hin ruahnak a pek. Thil vialte hi nu nih pa nakin khua a khan deuh, a tuak deuh ti khi chim duhmi cu si. Cucu Eden dum chung hrimhrim in a si cang. Nu nih hi kan ei cun kan fim lai timi Satan tukforhnak nih a chungah luh tik cun cu cu a pa cungah khan Adam cungah khan duhtawk tein a chim tikah pa nih a ngaih colh ve ti khi si ko. Tliangmi te khi zeihmanh hnahnawhnak khi a um lo. Nu nih hin influence an kan tuah tuk. An kan khuh tuk nu nih hin. Pa nih an ruahnak kan phak lo nak ma si zei si ti cu thei ve hlah. Le powers le influence hi an i khat a ti hika han a tial ning ahcun mu nain ai dang ve a ti. Nu le pa hi hruaitu sinak ahcun kan i khat nain kan hmun ai dang. Nu le pa hi hruaitu kan si cio kho ko. Kan si kho lo, cawnpiaktu kan si kho lo ti bantuk kha tuzan ah a si ve ti fawn lo. Hihi pa nih a timi hi cu nu le pa hi hruaitu kan si kho ko, nate kan hmunhma tu ai dang ti khi a chim duhmi si. Pa nih cun hruaitu si khawhnak title a ti. Title timi hi tazaih pakhat khat min ṭhatnak kan ti lai cu ralkap si ahcun ral an va tu tikah cun cu bantuk ral a tei si ahcun cu bantuk min min ṭhatnak Kawl i kan chim si ahcun Aung San Turi ah hei ti bantuk buai an pekmi hna raltuknak min ṭhatnak turi ah buai pawl khi chim duhmi si. Hihi pa ah hin a um. Pathian nih a ser ah hin pa hmunhma hi a chiahpiak cia. Nu hmunhma zong hi a chiahpiak cia. Cucu kan i tluk ti tikah hin hmunhma kha i cuh i i kalh ding khi a si lo. Kanmah le hmunhma cio a um natein Pathian dawtnak ah kan i khat ti khi chim duhmi cu a si. Pa cu innchungkhar hin a lu dirhmun ah hin chiah a si. Nain nu nih innchungkhar a kil deuh, a zohkhenh deuh. Nu hmunhma cu vawlei cung vialte a si kan ti cang kha. Innchungkhar ah a si, rian ah a si, fale cungah a si. Kan siamah nu nih a relmi cakuat kha nan theih cio la. Ngaihchia a si. Zeitluk in dah nu nih a tuar ti kha ngaihchia a si. Tuzaan ah hin pa cakuat hi rel ka duh ngai ve. An ṭial rih lo le si. Ṭial hna selaw rel ve ning law zeitluk in dah pa le nu hi kan i dan ti hi a lang hnga tiah ka ruah. Pa cakuat hi a ṭial kho ding hi cu kan pastor te fial an hau la. Nu cakuat a kan rel piak tikah zeitluk in dah thinlung an ton, zeitluk in dah fale caah a temtuar. Cu pinah a chim rihmi cu saram ca tiang hmanh eidin ka damh hau ee a ti. A fale ca tiang hmanh si lo cu inn zuat saṭil ca zong ah kan dawkaw ei le din khi damh piak rih hau. Cu cu dawkaw nu inn a um ahcun a ṭavuan khi si cu. Pa cu lo kal diam cu nau a ṭah vialte hi a thei ti lo cu. Cucu vialte cu nu nih hin a ṭuan cu. Natein inn ah a bawi cu hodah si cu pa ṭhiamṭhiam si cu. A ṭia ma? Ṭia hlah. Ma cucu kan i ruah la. A ṭia maw ti cun a ṭia lo. Natein Pathian duhmi si ma cucu. Ti ahcun kan palh la. Kan hmunhma zawn hi ai dang kan sining hi. Denmark ram ah hin anmah sin ah hin Kawlram kong chim hi voi 12 hrawnghrang he ka chimmi hmun dang ka kip ah hin ka chimmi an ka hal tukmi cu Kawlram ah hin pa le nu nan i khat maw ti hi si peng ko. Zeitluk in nan i dan ti hi si. Le ka chim lengmang mi cu pa nih hin nikhat ah nazi 8 hi rian a ṭuan. Nu nih hin nazi 12 a ṭuan. Ka ti, a si kho lo, an ka ti, a si ko. Zan zong ah nau an ṭah zong ah pa kan tho bal lo. Nu lawng te zing in ai tuai zan khuadei te kha nu si ko. Zan ṭim zong ah nu a tho. Pa cu zung a kai le 8 in zan lei hrawng ah hong tlui le cahuar in a to cang. Ti hi ka chim pengmi si. Nu nan rian a tam ding hi nihin ni ahcun thei a cu cang. Cu vialte cu kan chim lo si ahcun an thei lo. Kan chim hnu lawng hin theihnak um hnu lawng ah hin cucu a tak ah a kal. Pa nih cucu kan thei i innchungkhar zongah nu zeitluk in dah rian kan bawmh ve ding hna si ti hi kan i fian ve hau cu. Ma cucu dok nu nih hin nan thei lo nan tuah lengmang ko cu. Atu nan thei bu zong in nan kal la le nan tuah thiamthiam rih ko la. Mah sal khan luat hau cang cu, chuah tak hau cu, nunphung kan sermi a ṭhami cu kaih ning si, a ṭha lomi cun chuah hau ve cang cu. Tuzan ah hin hi pa deuh nih cun an ka huat cang la. Ka va chim tui pah le mu. Kan chim lo ahcun innchungkhar ah hin fakpi buainak hmailei ahcun kan ton dingmi si. Cu ruangah cun kan chim hau, innchungkhar ah nu le pa kan i bawmh hau, natein kan dirhmun, kan rian kha ai dan awk si ve. Bianem chim zong kha ai tel. Nu nih a tuahmi cu innchungkhar hin a tam hringhran. Genesis chungah kan hmuh rihmi cu Abraham miphun tampi hringsertu ah kan ser lai ti Pathian bia a si. Sarah lo hin a tling khomi si lo. Cucu nu lo in a tlin khawh lonak cu si. Pa nih fa kan nei kho lo cu. Nihin ni khua belte ah hin zei le zei hi dik an va tuah saupi hin. Hi kong ka ruah ahhin cun zan kai hngilh lo. Nu hna nan lungpiang dup te la le tu hi thil sual le vei nan kan purh te la ti hi ka phang bak cang tu. Zei le zei khi dik fimthiamnak an ti maw an tuah ai pa hna nih nau an pawi cang tu hi. Nau pawi bu hna in thawngṭha chim usila nan ngai duh hnga ma? Nau pawi angki bak he hin thawngṭha chim ning la zeitin dah nan ka ruah la? Kan nu hmanh nih ngai duh la lo. Cucu dirhmun cu nihin ni ah kan phan. Cucaah cun pial sual lo he biapi tuk. Pathian nih zei dirhmun dah nu hi a chiah, pa hi a chiah. Cucu innchungkhar ah zeitindah hmunkhat te ah rian kan ṭuan ṭi la? Pathian muisam kan ken ṭi la ti kha Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si ko. Hringsor Abraham sinah bia hi pek a si ko natein a ingtu taktak cu Sarah a si ko. Cucu el awk um lo. Pathian nih bia kamhmi cu Abraham kha a si, natein ingtu Sarah a si. Pa sin an Pathian nih a pek tik hin pa hi position power kan ti cang kha sinak hi cu Pathian nih hin a tlaih peng ve. Pa hi sinak te hi cu Pathian nih a kan pek. Zeidang vialte tawlreltu vialte tu hi cu nu kha an si deuh. Sinak cu an pek bak. Na sinak kha silonak na hman ve sual si ahcun kan sinak hi theih ve hau cu. Pa kan sinak Pathian nih a kan sernak he kan theih ve lo si ahcun ne ah dawh i thlen te ol hi aw. Ne ah ai thlengmi cu har ngai cang cu. Cu zawn te cu fak deuh in ruat ṭi hna usih ti zong ka duh fawn. Pa lawng nih nau neih khawh si lo. Tampi ka chim lai lo hi cu pa lawng te si ko caah khan mu nu ai tel hrimhrim hau ti kha ka han chim ka duh fawn. Hika hin ralrin ding a um ve mi cu zei dah si ti si ahcun the dangers of influence power a ti. Hi pa nih a chimmi cu influence power nawl neihnak a huh tuk ah si ahcun cucu ṭihnungmi si ve a ti. Ṭihnungmi si ka ti ahcun nan dai ngai hoi cang. Nan ni lem ti lo. Zei ruangah Evi thawk hrimhrim khan ṭihnungmi thil a si. Adam cungah influence a tuah tik si ahcun a hei khuh tuk tikah a ruahnak a hei khuh tuk tikah cucu sualnak hi a si ve. Hi zawn te hi i ralrin ding a si. Zei ruang ti cun tukforhnak timi Bible zong nih tampi chim i nu hin tukforh deuh hi Bible nih a kan chimh a kan cawnpiak mi si. Pa hi cu a dirhmun a fek i tukforh khawh si deuh lo ti khi Bible nih kan chim. Nihin ni kan cawlcangh hi zoh hmanh u. Bianabia pakhat zeidang an ruat loin nu kan thil hruk umtuning hmanh hi thil tampi dawh lo ca lo thil mi khi a tam tuk cang. Le hi vialte hmanh hi a bianabia Muslim biaknak in Islam biaknak in kan chim si ahcun Islam biaknak ah hin nu le pa hi thlacam ṭi khawh si lo cu. Nu a dang te an um, pa dang te an um. Zei ruangah ti ahcun kan hal tik hna ah nu nih annih cu tin ku ni khup i bil i tin tin tlar i biak ke si le tikah kan hmai hna nu um hna selaw tikhan kun ve hna selaw zeitin hmanh in Pathian kan biak kho lai lo ti khi si ko. Hnahnok an si, kan lungthin a thur. Cu ruangah cun hi hi nu le pa kan ṭhennak si ti khi si. Cucaah cun nu hi nan i ṭam deuh ve deuh ahcun zoh lo hin kan in um kho hrimhrim hna lo. Ka zoh lai lo ti zong ah hin cun mitthlam in ai suai rih. An siamah nu zong nih a leng nak an chung zong hi ai thup mi te zong khi a rak sual ve ko ti si cu aw. Cu tiang cu kan hmu kho cio ti lo cu. Natein zan i zong ah hin dawh mitthlam ai suai rih cu. Kha zeitin me si nga aw a ti ngel kha ti kha a tuak lengmang a si. Cu ruang cun hi thil zong hi thil tampi tuak awk a um ti kha langhter ka van duh. Cuzah cun ka zawn zong chimmi cu position power hi cu a dirhmun a fek. Le nu nih hin cun ṭhanchoter, tuaktan, karhter ti bantuk kha a si peng. Nu thluak le pa thluak zong hi mifim nih an timi cu nu thluak zeitik hmanh ai din lo an ti. Pa thluak cu din caan a nei an ti. Zeitindah din caan a neih ti si ahcun inn chungah khin a to le pa cu zeihmanh ruah lo caan bak khi a nei. Zeihmanh na tuah zeihmanh ka tuah lo dawkaw zeihmanh na ruah a ruahmi zong kha a thei lo a ruah lo caan bak khi ai din caan khi um ti si. Le cucaah cun ma si hnga a fek kan hei ti hnga ma nu cu a thluak hi a kal peng zeitik hmanh ah din caan nei lo. Cucaah cun a stress deuhmi kan ti lai cu ti hnahnawh buaibainak hi a tam deuh hi nu nih an neih ti si. Pa hi cu thluak kha a dinter khawh caah khan tampi a nei lo. Nu tu hi a mawngh peng caah hin hika hin nu hi fak tuk in stress a neihnak zong kha si ti hi mifim nih an chimmi si. Ti cun tuaktanmi kha a tam tuk. Peter chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun nan ṭhut sau deuh cang rua ka ti ee. Bia kan ceih deng cang hna. Pahra tiang ti si caah khan mu. Nu cu a der deuhmi an si. Bia nan chim hna tikah hmaizah te nan chim hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu an co khawh ve lai. Hihi Pathian biacah a si. Galati chung kan hmuhmi cu thleidan a um ti lo Khrih ahcun ti kha kan rel cang. Mi luat kan si cang fek tein dir u sal ah khan i ser ti hlah u ti si. Sal ah i ser ti hlah u timi cu hlanlio kan nun phungchia vialte, hlanlio ruahnak vialte kha kir ṭhan ti hlah u ti khi si ko. Thar ah kal cang hna u sih. Pathian Khrih ah hin kan i dannak he um ti lo. Kan rianṭuannak tu ah hin i bawmchan cio hna usih. Kanmah le dirhmun hin kal cio hna usih. Pathian muisam hi langhter hna usih ti hi hika ai tinh bikmi cu a si. Hika zawn. te hi ceih ding ah pakhat ka van chiahmi cu he is feeling, she is feeling, he is thinking ati. Pa hi cu khuaruah sawhsawh an hmang a poi lo ti mei an hmang. Nu hi cu an lungtak in an ruat an tuar. Bia pakhat kan chim tikah bia pakhat a um tikah hin pa cu kan thluak in kan tuak ti khi si. Nu cu an thinlung in an tuak. Bia pakhat kan chimmi te khi pa nih kan i fahsak nak cun kan thinlung ah a um lo. Nu cu an i fahsak tik an thinlung bak in an tuar. Ma cucu a hmaan hnga ma hmaan lo ma cu discussion tlawmpal te kan van tuah lai minute pahnih te lawng si lai i group kha kan i ṭhen khawh lo si caan a tlai cah hin nanmah le pawngkam kha hi hi a hmaan maw hmaan lo pa nih cun an thluak bak lawng in an tuak ko nu nih cun kan thinlung a fak tak in kan tuar hi pa chimmi hmaan ngam hmaan lo ti ka thei lo ma cu nan pawngkam kha kan van i ruah ta la hihi nan pom ma pom lo cu dih hnu ah cun kan kal la. Saupi ceih awk cu um lai lo tiah ka ruah. Hi cu bia hei chah khawh colh ding khi si ko le mu. Le hi na chimmi hi hi a chimmi hi ka lungtling ko timi kan kut kan thiar ta hna la. Kan i lawm. A tling bak lo timi kut kan thiar ta la. A ngaih pa lawng si te. A hmaan pah ti lo tinak si cu. A dang vialte lungtlin ko i pakhat pi lawng hna lungtlin lo i cu ruah ngai ding si cu. Hnunglei a dir tuk nak ah a sawt hnga zei dik. Lai kai lawm, i kan kan kal rih colh lai i pa le nu kan hram cu aa khat ko nain kan i lawh lonak cu kan mui suai ning design kan ti cang kha mu. Cun tinhpiakmi purpose a um ruang ah hin a si. Kan design cu ai lo hrimhrim lo. Natein kan i khat, natein kan i lo lo. Johan pali chungah Jesuh tinhpiakmi nih Samaria minu ah a tinhmi vialte cu a thlen. Hi Johan pali chungah kan hmuhmi si. Samaria nu tithan a kal tikah hin chul lai ah hin tithan. Zei ruangah tiah cun va panga a nei. Bible thiamsang hna nih a va le hi tlangbawi hna an si, ralbawi hna an si, mi ṭhawngṭha lawng te an si ti hi si. Zei ruangah tiah cun hi nu hi ai dawh tuk ruangah hin ai dawh tuk ruangah hin cu vialte va a rak neihnak cu si. Cu vialte va neihnak cu ai dawhnak ka si. Ai dawh ruangah an rak duh. Pathian nih a pekmi muisam dawhnak kha hman a thiam lo tikah cun hawi loin chun lai ah ti than ve cang. Pathian nih a kan sermi, a kan chiahnak hmunhma hi kan theih lo i ningcang lo i kan hman ve sual si ahcun lam kan pial ve ko la. Hawi sin zong kan i tlung ve la lo. Innchungkhar zong a buai khun ko la. Khrihfabu zong a buai khun ko la. Cucu te cu nihin hian a biapi taktakmi si. Ai dawhnak kha manzia a thiam lo caah chun lai ah amah lawng ti than. Nihin ni ah Pathian nih laksawng a kan pekmi nu kan sinak hi zeidah nu hi Pathian nih a kan tinhpiakmi ti hi kan hman thiam ve lo sual a si ahcun i chuahsualnak, lungretheihnak, mualphonak hi vialte nih hin a zulhdawi ding khi a si colh. Pathian tinhpiakmi lo zong hin a dang ah kal khawh hrimhrim kan si lo. I zuam. Pathian nih a ka tinhpiakmi ti nai theih ko bu ah a dang pi khi va banh lengmang. Nai chuih peng lai nai pah peng la. Pathian tinhpiakmi te na theih i na kal si ahcun nai lawm peng la. Ma cu cu ai dang tuk. Laimi thil zei le zei dik kan banh lengmang. Kan tuah ding a si lomi zong khi he tiah fak tuk in kan banh caan khi um. Natein a si kho maw ti si ahcun a si kho lo zeitik hmanh ah. Buainak lawng te hi a chuak peng. Natein Pathian nih thlacam nun a ka pek i cu thlacam nun ka neih si ahcun thla ka cam paoh hi kan hna ngam peng, kai lawm peng. Thangṭhat nun, hlasak nun ka neih si ahcun hla ka sak in kai lawm peng. Pathian nih hin laksawng a kan pek ciomi um. Cu laksawng ahcun thuk deuh chin lengmang kan nun si ahcun Pathian sunparnak a lang chin lengmang lai ti hi hi kan chim ka van duh fawn. Rom chungah kan hmuhmi cu fimnak in hruhnak ah thleng hlah u ti khi si. A fim komi nu kan dirhmun kan i theih komi khi a hrutmi bantukin a thei lo bantukin um hlah u ti khi a chim duhmi si ko. Minung cu Anmah tinhmi ah an kal ko nain Pathian nih a tinhpiakmi lam ah amah Pathian lila nih a chiah ṭhan hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi zawn hi minung nih zeihmanh kan tuah lo hi mu. Pathian nih tinhpiakmi a neihmi cu amah Pathian nih khan dawk a tinhpiakmi a kalpi ṭhan hna cu. Minung kan si hrimhrim lo. Amah Pathian nih a kan tinhpiakmi zultu hi le haltu hi Pathian sinah cucu kan rian bik cu si. Pathian nih a kan tinhpiakmi te ah hin thluachuah pek hi kan duh. Kal chin lengmang, karhter chin lengmang hi a kan duh piakmi cu a si. Hika hin Samaria nu te hi hi hmanthlak te hi ka zoh hin ka lungthin a ka tongh ngaimi cu Samaria nu cu va panga a nei. A mui ai dawhnak kha a hman zia a thiam lo caah hawi sinah a um ngam ve ti lo, ti zong a than ngam ve ti lo. Natein Khrih he an i ton ahcun Samaria nu nih ai tinhmi cu zeidah a si? Chunlai ahohmanh an um lo ti sual thu peng a thli te ti than ka si. Natein Jesuh nih a tinhpiakmi cu Jentail mi vialte caah thawngṭha phurtu a tinhpiak. Hihi ai dang tuk mi si. Nangmah nih i tim len law kal len. Pathian nih an tinhpiak lo si ahcun a ngah lo. Pathian nih an tinhpiak si ahcun nu hna hi thawngṭha phurtu nan si. Jentail mi vialte a thlengtu hi hi nu thawngṭha dawh si cu. Ai tinhmi cu ningzah vialte i a thli te hawi theih lo i ti va than kan si cu. Cucu a sinak cu a mui dawhnak a hman thiam lo caah a si. Nihin ni ah Pathian nih a kan duhpiakmi, Pathian muisam kan kennak ding ah a kan duhpiakmi hi kan hman thiam ve lo si ahcun hawi sin kan i tluk tla ve la lo. Kan chungkhar zongah harnak kan tong peng la. Nain Pathian nih kan i ton i Khrih kan i ton i Pathian tinhpiakmi si ahcun mi caah thawngṭha phortu kan si. Cu thawngṭha cu Pathian mui kan cuannak cu si ko cu. Cu thawngṭha nih cun pei mi vialte cu an khua vialte cu lawmhnak a chuahter cu. Cu ruangah cun pei Khrih cu an sawm cu a inn ah an tlunter cu. Hi vialte hi hi nu nih a tuahmi si lo. Khrih he an i ton tikah cun Pathian nih a tinhpiakmi a theih tikah cun cu thawngṭha cu a phor ti hi ka hin chim ka van duh. Le a donghnak ah chim ka duhmi cu hihi tlangtar hi hihi Bible hi ka thimmi hi le kan siamanu nih a thimmi hi ai lo ngel khuaruahhar si. Cucu Pathian tinhpiakmi si. Hihi tlangkawmnak ka tuahmi le kan siamah nu i a tlangtar phungthluk bia he ai khat bak. Nihin ni ah nu hna nih khua nan khanmi hi Pathian tinhpiakmi si ti hi a lang. Siamah nu zong he kan i chawn bal lo. Zeidah na cawnpiak lai ti zong hi kan i chim lo. Natein kan chimmi hi pakhat lawng si. Cucun nihin ni ah an thluachuah taktak si. Thluachuah taktak si. Le hihi ka chim hlan te ah Denmark ram ummi kan si caah hin nihin ni khua hi store bill in ti thlacam ni si. Le hi thlacam ni hi ai thoknak tlawmpal te chim ka van duh i Lutheran Church nih khin an chuahmi ca te khi um i cu ahcun website chung zong khin an ṭial an Facebook zong ah khin folkakirche.ti ah khin an ṭialmi khi si lai. Nihin ni ca hin hlan lio ahcun ulhmi thil khi a um ei lo bak dingmi thil rawl kan ti lai cu ti khakha a rak um. Hihi kum a sinak hi kum 200 hrawnghrang hi an tuahnak si cang. Nain a rak i thawknak cu 1686 ah hin Bishop Hans Beyer timi Roskilde a ummi pa nih hin rawl ulh bak hin thla rak cam ve. Cu thlacamnak cu a hnupi kum 1800 hnu lawng ah khin an tuahpiak kan ti lai cu hi bantukin kum khat voi khat Strawbill Day hin an tuahpiak mi si. Le hi nih tinhmi cu zeidah si ti si ahcun hi ni ah hin zungkhar a si. Hi ni ah hin zeihmanh ulh dih a si. Biakinn ah i pumh a si. I pumh i thlacam ni khi a si. Cucu an tuahmi nihin ni kan phak ve mi hi a si Denmark ram ah. Cu ni ah cun zungkhar dih si ni zong kan off dih rian. Hi ni ah hin changreu zong reu khawh si ti lo. Nizan ah khan Denmark ram ah Bolan timi pawl khi an eimi khi vil timi khi a min ah an sak i atu bola kan timi te khin pawnghmuk a hlummi te khin ai khat ngai. Ma cucu million 5 an tuah changreu reunak nih. Zei ruang ti cun nihin ni ah hin reu khawh si ti lo. Nihin ni ah cun kha changreu kha lum i ei cucu an tradition kan ti lai an rak zulhmi si. Nihin ni hin changreu tuah khawh si lo ti khi si. Nizan ah khan an rak i tuah cia dih. Le cu sullam ti cu kan nih caah nihin ah hin zeidah sullam a si ve hnga? Thlacam sullam khi si. Le discussion tampi tuah ding tuzan hi ka lung ah a chuak ko nain group 10 le vei kha a har deuh caah hin hika a ruah zin in ka thiam piak lai ti zong kha zumhnak ka nei ka rianṭuantu upa te zong le kan chim duhmi cu kan chim dih cang ko. Cucaah cun kan dihlak tein kan dir ta hna lai. Ni ni thlacam ni a si caah hin ni ni thlacam ni a si bantukin nu hna nih kai tinhmi cu hi Baibal cacang hin thlacam ka duh. Hi Baibal cacang te hin thlacam ka duh i nu hna thinlung ah zeitindah Pathian nih rian a ṭuan lai ti tu cu ka chim kho lo. Nanmah le Pathian nih nan pehtlaih nan thinlung ah bia pakhat khat paoh cu an chim ko hna la. Cucu santlaimi chungkhar caah siseh, Khrihfabu caah siseh, kan kal kan umnak ah Pathian mui kan ken khawhnak ah a si lai ti hi zumhnak ka nei. Le kan mit kan i chinh hna lai, a sau pah lai caah khan mu phungthluk bia 31 1 in 31 tiang a si lai caah khan nan duh le nan hmai ṭhutdenh zong kha i tlaih ko u mitchinh a si lai caah hin lungmit mi hna tla zan a tlai caah hin keimah nih ka hin ka rak rel la cucu kan thlacam can ah a si la na lungthin chungah Pathian nih zeidah an chimh hmailei ah zei hi dah Pathian nih tuahter an duh timi kha na lungthin ah nai theih te ko la cu nai theihmi te cu fak piin na kal na umnak paoh ah Pathian nih thluachuah pek an duhmi khi si la. Hihi kan pastor nu nih ai thim bak ve mi si kan siamah cawnpiaktu nu nih. Le cucu Pathian tinhpiakmi a si hrimhrim ko ti hi tuzan ah ka lungthin ah a um tuk caah hin kan mit kan i chinh lai kei nih ka rel lai na thinlung ah thlacam buin rak ngai law Pathian nih zeidah hi Baibal cacang hmangin an chim duh ti kha na fian ko lai ti hi hika ah chim ka van duh. Mitchinh a duh lo zong le a poi ṭhiamṭhiam lo i chinh hrim u tinak kha si lo chin kho paoh chin i chin kho lo zong kha a poi ṭhiam lo ka van rel lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nun chung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuhmul le khumla in puan kha a tah lengmang hna. Thilri in a khatmi sangphawlawng nih thilri a rak phorh bantukin lamhlapi in rawl kha a rak phorh hna. Deihlan in a tho i a innchungkhar caah khan rawl a chuan i a sinum ngaknu hna kha rian a chimh hna. Ṭha tein a ruah hnuah mitsur dum caah tangka a hmuhmi in lo pakhat kha a cawk. Thazaang tlung ngai in le lungtho ngai in rian kha a ṭuan i a ngan zong a dam. A rianṭuanmi a hlawhtlin ti kha a hngalh i zan ah a mei-inn kha a mit bal lo. Amah te nih la kha aa kher i amah te nih puan kha aa tah. Sifah retheih sinah nun a siang. Horha a tlak tikah a lungre a thei lo. Zeicahtiah a innchungkhar mi cu tling tein thillum an ngei cio. Puanbu a serpiak hna i a thilpuan cu lamachai le maimaw in tahmi an si. A va cu ramchung upa hna sinah a ṭhut tikah hauka ah khan theihhngalh mi a si. Lamangthai puan kha a tah hna i taisawm kha a ser hna i chawlettu hna sinah khan a zuar tawn hna. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si. Hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan an ti ve i an thangṭhat. Nupi ṭha tampi an um. Sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna an ti. Iang hi hlen a hmang. Dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka ah khan amah cu a rianṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Kan relmi Cathiang kan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hika han caan tlaitu sinah caan kan ap ṭhan lai. Kan i lawm hringhran. Ka hin sawm ka van duhmi hna cu nan ih nan zaunak zawn te ah khan kan in thei thlu kho bak hna lo. Riah ai sawmmi le khat le khat le ah chungkhar u le nau deuh hei ti bantuk hawi le kom deuh ai sawmmi nan um tikah khan cu hna inn ah cu zat an riak ti kha kan i fiang kho ti lo. I cucaah cun zeikhom siselaw ai thei ai hngal lomi kan si lo, ai tlawng hmunkhat ah ai riak lengmangmi kan si ko caah riah inn ah siseh cun riaktu hna zong si u lunglawm thanuam tein nan ih nan zau cio ding kha hika hin sawm kan van in duh hna i nawl zong kan van in duh fawn mi hna si. Thaizing ah hika hin lunglawm tein breakfast ei kan i tong hna lai ti kha ka van in sawm fawn hna. A si ahcun tuzan ah cun a kan cawnpiakmi cung kan i lawm tuk. Ngaitu a fale kan dihlak cungah Bawipa nih tham thluachuahnak kan pek piak ko seh. I Pathian nih hin kan mui a kan ser ning, kan mit kuak a thuh ning, kan hnar a tawi ning, a sau ning, kan sam a par ning kong ah sorry a ti bal lo. Lungtling tein a kan sermi si. Sihmanhsehlaw sorry a timi belte cu kan ziaza tu ahcun sorry a ti ve. Cucu kan theih peng ding ah ka duh. Le ka hin kan zate kan dir lai. Ce ribe i kan upa SPI kan Khrihfa upa Thawng Thawng pa nih thla a kan campiak lai. Kan zate kan dir lai i Thawng Thawng pa zaangfahnak te hika lei ah. Thlacam hna usih. Nifatin a fale a suami kan cung zongah dawtnak a dong bal lomi kan biami kan Pathian a hmasa bia na min thangṭha si ko seh. Bawipa na fale nih nihin chun ni tla na bia na hla kan cawnnak na kan umpi i atu zan caan donghnak tiang zong kan phan cang. Nangmah dawtnak thawng si Hi ve i kan can kan ngoter rih lai. Kan i kan zo kan umkal na nangmah Thiang Thlarau kan umpi law thaizing ni cio dong dam le lawm te kan phan ṭhan te ko ti kan nun ah kan caan na kut thiang chan ṭhan bu i thina tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh na min thla ka cam kan bia min kan Pathian. Amen. Mino Pa Siang le Aling le Ramza pa cun Dodo aa ngaih nan um ahcun zaangfahnak te van tang ta ko rih u. Dodo le Nungak Par Dawh le Aling Pa Siang Ramza pa zaangfahnak te van tang rih u.